Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif khawf tiqmir aqyuif aqnyir nae yadzoerlar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Nymrcif khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir-or, nymrcif-aq aqgeu jeq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar nga laer aernar, aqdui Kalizaq dawqngaeq dawqtmr aqjox-aer yangaeq yatmr-a laer dzawrgeuf lar ma. Aqduimaf Kalizaq gardzaq garkawv maqngeur nar, garkawv yashawq ngae, tiqghaq paq nae yangaeq cawq-eu par tsaqlar ngae, aqjox yangaeq la, aqjox ngaeq nar maqtsaq la laer tiqkawv lof-aer dzawrgeuf lar ma. Aqdui ha dawqngaeq ngaeq gar nae ghawqmyani Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar khawfni, ghaqkhaer deuq nae boftaq-euq sanqbof-anr hawngae, ghawqmyani maeqnaeq taq nga. Aqjox yangaeq la, aqcawq aqdui ha-anr hawngae dawqngaeq ngaeq-eu teu, ngeur mya teughaq nmr guiqlanq-eu dawq ngaeq-eu mya. Maqngeur nar, teughaq nar ngaq-anr daeq gar dur nya ler ta laer, heulof-aer aqjox ngaeq nga laer, aqjox noeq bi noeq-ir laer, aqdui ha ni, aqdui ha navni jav nga laer aertaq nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae, nawr nae ngar dawqngaeq ngaeq-eu Sanqpaq Yeqsur aqdui ha mawrdo-anr jawrluf-eu aqcawq aqdui ha-anr hawngae, aqdui ha dawqngaeq dawqtmr tmr ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir khoer aqdui ha mawrdo-anr bi hawmawr nyani aqjox yangaeq nga laer dzawrgeuf lar ma. Nymrcif-aq, nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof kur cawq ma de. Tiqpawf navnav dawqngaeq dawqtmr tmr laer aer teugar teu, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer daefnya nya. Mirtsaqzaq laer aernar beu Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq lawr aqyuif aqnyir-or. Miqyaer maqsiq nya-eu deuq nar, har noeq har lov lar-euq lof ngaeq mae lawr. Dawqngaeq ngaeq-aer keuv, teunav nav-aer, teunav nav-aer maqshar sawr ni ngaeq mae. Aqcawq-anr coeqler deuqler nga laq? Aqcawq-anr dawqngaeq teu dawqngaeq dov nar aqcawq-anr narler nga laq? Maqnarler nga laq laer maqshar sawr ni ngaeq-eu mae. Aerlawr khawf, aqdui ha Kalizaq nar, dawqngaeq maqngaeq-eu mirnav nae jeq ter yashar noeq nga. Teu dawqngaeq nar, teughaq-anr guiqlanq pyeuf nga laq? Maqngeur nar teughaq-anr coeqler nga laq laer. Nar teumirnae, tiqdawq navnav aqdui ha nae ngaeqdov-euq khoer coeqler par ghae khawfni, aqjeq mirnae yangaeq nga, aqjox yangaeq nga laer haeqgar yaerbof yaerdawq maeqnaeq taq mae. Nar teumirnae, tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma aqyuif aqnyir-or. Aqjeq mirnae ya dzawgeuf-eu nga laer aernar, Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 36 lafkhoer heulof-aer taq aqyuif aqnyir-or. Sanqpaq Yeqsur nae zaqlanr deuq-anr maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur cantae lar-eu deuq-anr aernaeq nar, ngar nawmaf-anr aernaeq nya laer aertaq, tsawrhaqzaq nae dawqngaeq ngaeq-eu, dawqngaeq ngaeq-eu teugar teu, gardanr tsoeq-eu hawr-eu gardanr maqtsoeq-eu dawq ngaeq-eu teugar teu, yawqghaq navluf Miqyaer-euq maeqshi tiqpov yadzawr pov taef-a laer taq. Aqyuif aqnyir-or, nar teumirnae dawqngaeq ngaeq teu, aqdui ha tiqjeq maqshar noeq ni ngaeq nga laer-aq, aqcawq tiq ghaq-anr ngaeqcoeq ngaeqdeuq-anr nae ghaq bi baq-ir-awr nae, aqcawq-anr nuima bi nar-ir nar haeq teu ngar. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur aqdui ha narhaq lar ngae, nawr aqjeq janr ngaeq le laer narhaq lar ngae tiqjawr aqdui ha ya aerkhof naeq-eu. Teumirnae, yanr paq-aer siqnya nar beu maqlaeq-ir ni lawr daefnya mae lawr. Nar khoerlof-aer daefnya ni laer aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Nar teumirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi jawrler ngae tiqjawr nawqnae dawq ngaeq-aer teu, dawqmuiq ngaeq-aer nae aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu dawq ngaeq-eu ma laq? Maqngeur nar, aqcawq-anr coeqler deuqler-eu dawq ngaeq-eu laq laer, teugar deuq-anr yadzawr pov ngae tiqjawr, aqdui ha khanq maqlanr ni, laqkhaq caertav ni, ngaq nae ngaeq-eu teu-aq bi jadov mawf mya, bi pandov mawf mya laer bi noeqmawf-eu gharduq iqnymr cif dzawgeuf lar ma laer heulof kur cawq ma. Yawjeq majeq nawr aqcawq-anr dawqmuiq ngaeq lof ngaeqtaq-eu khawfni nawq nuima lafkhoer ngaeq-aer nae bi sharnoeq ma ta, bi deuqler ma ta laer ngaeq nar, tiqnan nawq nae dawqmuiq ngaeq-eu lof dur teu khawfni nawq nuima lafkhoer sharnoeq khoer Miqyaer jawrgar jav mirnae, nawr yadzawr pov mirnae, nawr dzawr pov ngae tiqjawr maqzaf nya de. Miqyaer-aq nawq nuima lafkhoer noeq keuv siqnya, ngaq nuima lafkhoer noeq keuv siqnya-euq mirnae, khoer byacaevni dovlar. Nawq nae ngaeq-eu dzawr pov khoer, yawjeq majeq tiqghaq navnav mrlaeq sharlaeq luf gar, nawr aqyawf-anr gaq-eu baqdanae, teughaq teujeq janr nar aqjox khawfni laeq-ir nga, aqyawf maqmuiq nga, aqyawf-anr coeqlar, aqyawf-anr coeqler deuqler nga laer nawr hawdov nae, nawr aqyawf-anr aernoeq-eu dzerdzaq-anr aernaeq nga lawr. Cawq-or, nawr teulof mr maqtsaq nga de. Nawr heulof mr nar, heulof nga de laer aernaeq nar, aqyawf nawq-anr nuima paer-euq nar khawfni, jeqjeq maqngeur-a khoer-aq. Aqjeq mirnae, Miqyaer jawrgar maeqshi le ngae, nawr aqyawf-anr ngaeq-ir-euq khoer, nuima shawrjaev ni jav-euq mirnae, Miqyaer nawq-anr jaceuq mae. Nawr khoerghaq-anr ngaeq teu-aq, aqyawf-anr gaq-eu baqdanae, aqyawf bimuiq bi parlar mawf-eu mirnae ngaeq-eu baqdanae, ngaeq-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr jaceuq mae. Nar khoerghaq khawfni nawq-anr par jaceuq lar siq, teu-aq beu ngaq-anr ngaeq-eu teu, ngaq-anr gaq mirnae ngaeq lawr nga lawr laer. Nar tiqdzerdzaq-anr paraer nar, dawqmuiq ngaeq-eu khawf, maqngeur-eu gar, nuima lafkhoer-anr maqngaeq mawf-eu maqngeur nar heulof ngaeq nar beu, ghoer teu-aq beu dawqmuiq ngaeq saef lef khawfni, nuima lafkhoer beu heulof ghae lawr nga-iq laer, heulof mawrlar ngae tiqjawr, aqdui ha khawfni maqgeuf mawf-a. Nar teumirnae, aqduimaf-euq daefzir gar mirtsaq khoertav jawr ngae nae, iqnan nae danqbae-awr nae, dawq ngaeq ngaeq-eu teugar teu, yawqdawq navluf ya dzawr pov-a laer aer-euq mirnae, muiqmuiq doer doer Miqyaer jawrgar ler nae dzawr pov-euq mirnae, aqdui ha iqnan nae sharnoeq kar-euq Sanqpaq Yeqsur heulof-aer taq, nawq-eu dawq taq ngeur nar ngeur ma laer ngaeq, maqngeur nar maqngeur laer ngaeq laer taq, khoertav dzaeqler nar, yawdoer ghaq nae oe-euq mae laer, Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 37 lafkhoer heulof-aer taq de. Nar, Yaqkov sanqbof khawfni paraer taq-a siq, aqyuif aqnyir deuq-or laer taq, tiqjeq ghae nae taqkamq laer taq, aqgeu jeq ghoer nae khawfni taqkamq laer taq, nawq-eu dawq taq ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer taef ngaeq-awq laer taq. Nar teumirnae dawq ngaeq ngaeq teu yawduimaf-aer yaqyan nga de. Huiqtiv taef maqjawr ni, aqdui ha dawq ngaeq ngaeq teu ngeur-eu jeq taef maqngaeq ni, maqngeur-eu jeq taef ngaeqkuiq ngaeqkuir ngaeq nar, Miqyaer-euq dawq ngaeq khawfni baoq maqanr. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqdui ha maqngeur-eu jeq myaqmyaq tiqpav ngaeq mirnae aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae yawqha-euq khaqmae teugar teu dawqdoer maqngaeq ni, aqcawq nuima nav-ir par maqngaeq ni lavsav nya-euq nar, Miqyaer nawq-anr dawq bingaeq ngae tiqjawr nawr tmqjawv ni, marjawv ni, nuikhanr tiqshir ngaeq nya-euq mae. Nar teumirnae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer yawqha-euq daefzir-anr dawqdoer maqngeur nar, aqcawq gaq ngae maqnarhaq muiq-eu dawq maqngaeq ni aqjox yayanr nga laer heulof-aer tafler nae dzawgeuf lar ma aqyuif aqnyir-or. Haeqgar maqle minav nae ngar dawqcar tiqbymr pan ma. Dawqcar teu nar, aqgeu jeq dawqcar nga laer nar, Miqyaer nae aernaeq-eu dawq nga aqyuif aqnyir-or. Ngar nawq-eu Miqyaer ma. Ngar nawq-anr nargawr lavsav taqnaeq-eu nawq-euq sanqpaq ma laer aernaeq-eu dawq nga. Hawjeq, Jaceuq deuvma 91-anr anr nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae haeqgar deuq-anr dawqcar cartaq gar tiqkawv lof-aer narhaq-aer ma. Aqyawf nawq-euq yawlaeq yawca iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq-awr, aqyawf nawq-euq nargawr dawqtawvluf lavtaq naeq-euq mae. Ngaq nawq-eu Miqyaer, nawq-anr lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav-eu nawq-eu Sanqpaq ma. Ngaq dawq ngaeq ghae-awr nawq-eu nargawr bi taqler, nargawr lavsav-eu nawq-eu Miqyaer ma. Nawr ngaq-eu Miqyaer, ngaq-anr lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav-eu ngaq-eu Sanqpaq ma. Nawr dawq ngaeq ghae-awr ngaq-eu nargawr bi taqler, nargawr lavsav-eu ngaq-eu Miqyaer ma. Ngaq nawq-eu Miqyaer, nawq-anr lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav-eu nawq-eu Sanqpaq ma. Ngaq dawq ngaeq ghae-awr nawq-eu nargawr bi taqler, nargawr lavsav-eu nawq-eu Miqyaer ma. Nawr ngaq-eu Miqyaer, ngaq-anr lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav-eu ngaq-eu Sanqpaq ma. Nawr dawq ngaeq ghae-awr ngaq nargawr Nawr dawq ngae ghae-awr ngaq nargawr bi taqler. Nargawr lavsav-eu ngaq-euq Miqyaer ma. Aqmeq. Uqshoe jaceuq deuvma 91 laer aer-euq maqngeur nga de. Heugar teu bymr nar, jaceuq deuvma 103 deuvzaq 3 lafkhoer anr nga. Haeq laer aertaq nga, aqyawf nawq-euq yawlaeq yawca iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq-awr, aqyawf nawq-euq nargawr dawqtawvluf lavtaq naeq-euq mae laer aertaq nga. Nar teumirnae aqyawf laer aer teugar teu-aq Miqyaer-anr aermawf mae de. Miqyaer nawq-euq yawlaeq yawca dawqtawvluf pyaeqnaeq-awr shifdzae naeq-awr, nawq-euq nargawr dawqtawvluf aqyawf lavsav naeq mae laer aermawf nga. Jaceuq deuvma 103 deuvzaq 3 lafkhoer anr nga. Nar-eu mirnae aqduimaf iqnan dzawlar ma. Iqnan dzawlar teugar teu-aq, nyiq tiv bi sharnoeq mawf nya. Nyiq tiv nar-aq aqjox aer nga laer nar, ardanq bae-euq tiv nar, aqdui Kalizaq laer kurkur-aer yawqha Kalizaq mar laer aerluf-eu deuq khawfni, mirtsaqzaq aqcawq Miqyaer maqsiq nya-eu deuq ngaeq-eu lof-aer ngaeqluf deuq-anr aer ma. Khoerdeuq lof-aer daefluf nar, iqnan aqdui ha yapar-euq nga, aqjox yapar-euq nga laer yadzaw-euq nga. Nar khoertiv-anr maqjawrluf ni, nawr kharngaeq khartmr teugar teu dzaqdzaq ni maqngeur nar, arcuiv khmq nya-awr, nawq-eu haqmae-anr khmq nya-awr, dawqdoer maqngaeq ni, aqcawq-anr jabu jadoer ngae tsaqlar ngae tiqjawr khawfni maqjabu maqjadoer ni nawr nawq-eu nuinoeq hawr-eu nawq-eu khaqmae-anr khmq nya piqtaeq nya dzeur-euq nar, heulof kur cawq ma. Nawr Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu baoq anr-eu mae laer, huitiv keuv yale keuv nya nga. Irsaqyar sanqbof heulof-aer taq-a, Miqyaer Irsaqyar-anr aqyawf-anr Miqyaer-euq dawq bingaeq-ir laer ghae ngae tiqjawr, aqyawf-euq maeqboeq teugar teu yawjawf iqbax mirnae maqngaeq nya laer taq. Nar mqtav ghaqkhaer tiq ghaq miqdzaq-eu miqgeur maqngeur nar, miqdzaq-eu hawrjeq jov-aer-a, hawrjeq taq khoer aqjox kur la kardawq, miqdzaq yawkhav nyaef-eu lawr, miqdzaq miqgeur khoer tsi-awr nae, Irsaqyar-euq hawrjeq lawr, Irsaqyar-euq khaqmae-anr maeqlar-anr gardeuv laer keuq naeq laer taq. Khoerngae tiqjawr maqmuiq maqshawr-eu khoer byov-ir jir-awr, aqyawf-euq khaqmae khoer Miqyaer-euq dawq taef-aer ngaeqlar laer heulof-aer taq. Nar teumirnae aqdui ha dawq ngaeq ngaeq-eu teu jeq ter yapar-euq nga. Nar teumirnae nyiq tiv jav nga de. Ardanq bae tiv nar, mirtsaqzaq ngaeq-eu lof maqngaeq ni, yawmuiq yawshawr shawr-aer daefnya ni laer yalaejae nga. Nyiq tiv tiqtiv nar, nawr heulof tiv keuvle dzeur-euq nar, Miqyaer-euq dawq ngae, Miqyaer-euq dawq ngaeq ngae, nawr dawrcoeni ngaeqnya-eu, yawqha-euq nuinoeq khoer maqdawv-anr ni, Miqyaer-euq dawq khoer dawrcoeni ngaeqnya ni, nawr haeq tmq mr yadzaw nga. Ngar khawfni tmq mr dzawluf ma. Aqduimaf yawqghaq navluf laeq-ir nya mae de. Laeq-ir-euq khoer laeqbymr tawv-awr nae maeqhu paw daef davlef ngae, yawoer lavlaeq khoer hmq-anr maqghof khof-ir ni dzawgeuf-awr nae, yawshuif shuif laer noeqpov noeqpar-awr nae daef davlef, janr davlef, hawrjeq lawr yawjeq majeq, aqduimaf Miqyaer-euq dawq ngaeq nar khawfni, yawjeq majeq aqdui ha-euq nuinoeq dawv-anr nar, maeqhu paw le ngae aqdui ha nuinoeq maqdawv-anr ni, Miqyaer-euq dawq taef-aer ngaeqnya ni laer yalaejae nga. Teumirnae heulof kur cawq ma. Haeq gardeuv dzawgeuf gar ir-anr ma. Iqnan iqnymr cif nar gardeuv lar-anr taq nae jawrluf-eu 30 ghaq 32 ghaq-anr dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf-anr heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Gardeuv cantae naeqlaf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer, nymrcif aqngar khawfni jawrsar teunav nar maqdov nya. Yawqghaq ardzaer gaf mirnae, hawrjeq lawr, mawrdo teu maqsar marsar ghae nya. Aerlawr khawf, nymrcif-aq Miqyaer-euq dawq ngaeqlar-eu ma laer noeqtsaev nae lartaq ma. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer jawr nae dzawgeuf taef-a laer heulof kur cawq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq bifnaeq luf-ur de. Aqyuif nyir haeq gardeuv haw-ir ma. Iqnan garkawv uqdzan nar, aqgeu deuq nae yurlaf ngaq laer nar, sanqbof pardmq teudmq, yaerdawq khawq-eu tif Pardmq teu aqyawf mawrkawr kawr taq-euq gar nae yurlaf le. Teu nar saqlaq lof-aer jeq nae mawrkawr kawr taq nga. Aerlawr dzawgeuf-eu jeq nar aqdui ya dzawgeuf nga nae, aqjox dzawgeuf le laer ya ja lar nga nae. Nar teumirnae ngaq nae dzawgeuf-eu jeq ngar dzeurlaf ngaejawr-anr aer-euq lof-aer ngar guiqlanq shar-ir ma. Aqgeu dawq aqgeu jeq heugar deuq bi ngaeqlar nga laer ngar yurlaf-awr nae ngaeqlar ma laer yawshawr saflar sheuqghae lof-aer ngar ngaeqlar ma aer-euq lof-aer, heujawr jawrlan ni-aq, dawq ngaeq dawq tmr tmr-eu garkawv-anr nae guirdeuv deuv luf le. Nar teumirnae ngar heugar heu yurlaf-awr nae ngaeqlar-euq le nymrcif. Nar-eu mirnae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma laer heulof kurcawq-eu ma. Garkawv uqdzan nar, dawq ngaeq dawq tmr mr-eu laer garkawv uqdzan taqtaq-euq mae de. Nar, garkawv nar 133 kawv-anr bae dzawgeuf-ir ma. Tiqkawv lof ir ma aqyuif nyir-awr. Miqyaer aqdui ha-anr dawq ngaeq dawq tmr mr-eu teugar teu, aqyawf dawq taef-aer bingaeq mawf-eu mae aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae aqdui ha aqjox yajanr nga laer ya dzawgeuf lar-eu mae. Kalizaq dawq ngaeq dawq tmr aqjox-aer yamr la laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer heulof-aer taq, Miqyaer-euq dawq-aq daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae laer taq. Dawq teu-aq, mirseuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, aqdui ha-euq nuima hawr-eu, aqdui ha-euq nuima hawr-eu yoeqtsuif purnmq hawr-eu saflar-anr khawf tsawvtsov dov-awr bi pav nya-eu mae. Lofni aqdui ha tsawrhaqzaq-eu nuinoeq hawr-eu nuikhanr khawf tserpav nya-eu mae laer. Nar teumirnae yaerbof-anr gui ngae tiqjawr, aqdui ha aqgeu jeq ngaeqlaeq, aqgeu jeq noeqlaeq luf nga laer siqlar mae. Nar dzar tiqdeuv aertaq nar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 lafkhoer heulof-aer taq nga, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr-euq mae laer. Nar teumirnae nawr nae ngar iqnan haeq gar yaerbof yaerdawq-anr hawlar-awr nae povtser lar-euq ma. Nar nawr yawmuiq jeq ya povmawr mae de. Nawq nae dzeurlaf ngae uqshoe tseuvr tseuvluf nawq nae lavlaeq taq-eu khoer maqngeur nar, uqshoe tseuvr tseuvluf nawq nae mr kawr-euq khoer, mr dzeur yaf-euq khoer-anr tsaq nga laq, maqtsaq nga laq? Nawq nae ngaeq-eu uqshoe tseuvr tseuvluf nawq nae ngaeq-eu khoer tsaq nga laq, maqtsaq nga laq laer, haeq gar yaerbof yaerdawq-anr haw nae siqlar-euq mae. Nar teumirnae nawr tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu, yaerbof-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr-eu mae laer aer lof nymrcif nawr ya povmawr taef-a. Miqyaer nawq-anr yawjeq majeq nawq nae ngaeq-eu uqshoe ngaeq-eu dzeurlaf ngae ngaeq-eu teu maqtsaq nga de laer aerlar nar yapar mae aqyuif nyir de. Ngar khawf ni parluf ma de. Nar dzar tiqdawq aer nar, Ya've Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae laer taq. Nawr har mr har shar-eu jeq aqyawf-anr ghoe-awq. Aqyawf ghoe nar nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae aqgar hawma hae, Kalizaq dawq ngaeq dawq tmr aqjox-aer yamr la laer yawawq laer aerngae, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq shaevdzeuf yabi dovlar-eu mae. Mawrdo mr-eu shar-eu ngaeq-eu tmr-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-euq shaevdzeuf yabi dovlar-eu mae. Nar teumirnae yaerbof yaerdawq yadzaw-eu mae. Yaerbof yaerdawq teu-aq, nawr aqjox yangaeq, aqjox yatmr, aqjox yamr, aqjox yashar laer maeqtaq-euq jeq pyeuf-eu mirnae, nar teumirnae dzawgeuf-a ma aqyuif nyir-eu nymrcif aryamq teumyan myanr maqzmq ni yawnymr nymr laer janma laer noeqtaq ma aqyuif nyir-eu. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer dzawgeuf-a ma. Jaceuq deuvma 19 deuvzaq 14 lafkhoer heulof-aer taq nga. Ngaq-anr kakhof-eu Ya've Miqyaer-or, ngaq-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov lef-eu dawq, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer dzardziv dziv-euq jeq, nawq-euq maeqshi nawr nuima tsaq-eu jeq bipyeuf lawq laer. Aqyuif nyir-eu, teu-aq, Daqbir nae shar-euq dawq pyeuf nga. Jaceuq smq bof nae yurlaf-eu, nawr nae ngar khawfni heulof-aer shar paq ghae nga aqyuif nyir-eu. Heugar aertaq-euq, ngaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Ya've Miqyaer-or laer taq nga. Ngaq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq laer taq nga. Khaqmae-anr nae dovle-euq dawq, nawr dawq ngaeq ngaeq-eu dawq, nawr aqcawq nae ya ngaeq cawq-ir-eu, nawq-euq miqzaq nae ya ngaeq cawq laq, nawq-euq haqdzir-aq nae ya ngaeq cawq laq, nawq-euq zaq nae ya ngaeq cawq laq, maqngeur nar nawr aqcawq-eu laftav jawr nae nawr aqcawq-anr sheuqghae luf laq, nawr ya ngaeq cawq-eu dawq teu aermawf nga. Dawq teugar teu, dawq ngaeq-eu teugar teu, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer nar, nuima-euq lafkhoer jav-eu dawq ya ngaeq dovle nga aqyuif nyir-eu. Nuima lafkhoer jav-eu dawq teugar teu, dzardziv dziv-eu, dzardziv dziv-euq jeq laer nar, nawr maqngaeq, maqtur minav nae, nawq nae ngaeqdov lef-eu dawq teugar teu nawr dzardziv dziq tir-a dziv nga. Dzardziv dziv-eu laer aernar, sharnoeq sharsawr-eu lar aqyuif nyir-eu, maqngaeq minav nae nawr ya sharsawr-eu nga. Teu dawq ngaeqdov nar aqjox pyeuflar ler heu laer, dawq ngaeq-eu teugar teu aryamq arlaw maqngaeq tsaq nar khawfni, ngeur-eu jeq ngaeq nga laer-aq, maqngeur-eu khawfni pyeuf-ir nya nga aqyuif nyir le. Nar teumirnae, aqdui ha aryamq arlaw teugar teu yasiq nya nga. Teumirnae dzardziv ya dziv nga nawr. Dzardziv dziv-aer-aq sharnoeq sharsawr nae jeq ter sharnoeq nae ngaeq-ir-eu tiqdawq paraer nar, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu yawshawr saflar-anr narhaq-eu dawq teu dawq ya ngaeq maer-a ler heu laer, tsawrhaq teughaq ngaq-anr teujeq janrnaeq laf nga ler ta laer, tsawrhaq teughaq teujeq mrluf nga ler ta laer, ngaq-euq miqdzaq teulof ghae nga ler ta laer, ngaq haqdzir-aq teulof ghae nga, ngaqbur ngaqli heulof ghae nga ler ta laer, mrcif-aq yadaeq naeq nga ler heu, aqjox ya ngaeq nga ler heu laer, nawr dzardziv jeq ter dziv. Nawr Miqyaer-anr jeq ter shar haw. Shar haw ngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr aernaeq-a taef-a, aqjox ya ngaeq nga laer haeq heulof janr laer aer nga aqyuif nyir-eu. Teumirnae, nawq-euq maeqshi nawr nuima tsaq-eu jeq pyeuf lawr laer aer teugar teu-aq, khar ngaeqdov-eu jeq, Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf lawr laer nga. Yawjeq maqjeq nawr heulof noeq nar, nawr dawq ngaeq ngaeq teugar teu jaqmyawf maqanr aqyuif nyir-eu. Miqyaer-euq maeqshi ngaeq ma laer nar, aqdui ha nae tsawrhaqzaq beu aqdui ha nae ngaeqdov khoer-anr maqgaq nya nga lawr aqyuif nyir-eu. Aerlawr khawf Miqyaer-aq, nuima lafkhoer noeqluf khoer siqnya peuq. Nar teumirnae, nawr ngaeq-eu khoer Miqyaer-euq maeqshi bijav-euq nar, nawr nuima tiqjeq noeq-awr nae dawq ngaeq ngaeqdov khoer tiqjeq laer nawr maqngaeq-a. Teu ardanqbae jeq de. Nyiq jeq tiqjeq nar, nawq-euq maeqshi nawr nuima tsaq-eu jeq pyeuf laer nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq ngaeq-eu nar de, yawqghaq navluf-anr guiqlanq pyeuf-eu mae. Nawq-euq miqzaq-anr ngaeqnaeq laf, nawq-euq khaqdzerzaq-anr ngaeqnaeq laf, nawq-euq zaq, nawq-euq aqbur, nawq-euq aqli-anr ngaeqnaeq laf, nawq-euq cawqdeuq-anr ngaeqnaeq laf, nawr dzardziv dziv-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr maeqnaeq-eu, yawshawr saflar nae nawq-anr toeqmaeq naeq-eu dawq khoer ngaeq-ir lof-aq, teu-aq, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu dawq mae laer nawr siqduq nya-euq mae. Nar teumirnae, Miqyaer-euq maeqshi laer aer-eu teugar teu aer-eu mae aqyuif nyir de. Dzardziv deuq dawq ngaeq dawq tmr aqjox ya tmr la laer aertaq-euq Kalizaq de. Dawqdaq deuvma 10 deuvzaq 19 lafkhoer lawr taq nga. Dawq ngaeq myaq-eu mirnae iqbax cuiv-ir-eu maqngeur-a laer taq nga. Aerkhawf, yawqha-euq maeqluf-anr lavnaq nya-eu tsawrhaq-aq, yawqganr mae laer. Aqyuif nyir-or, teudawq-anr tiqpov paraer nar laer aer nga. Aqdui ha tsawrhaqzaq teu dawq ngaeq myaq-eu mirnae nawq-euq iqbax nawq-euq yawlaeq khoer cuiv-ir maqngeur-a laer, byov-ir maqngeur-a laer. Yawlaeq gar par ngaeq-aer nar ngar dzaeq, jaqmyawf par yamyawf mirnae par myaqlar-eu jeq pyeuf-eu nga. Heugar hawngae de, par myaqlar-eu jeq pyeuf-eu nga. Nar teumirnae, nawr aqcawq nae ngaeq-eu khoer tsaq nga, laeq-ir mya laer dur nar, laeq-ir mya laer nae hageuf-awq. Hageuf-eu nar muiqdui dui-eu jeq pyeuf nga. Heugar deuq-anr Miqyaer-euq dawq taq, aqdir pyeuf-eu dawq ngaeq taq aqyuif nyir de. Dawq ngaeq myaq-eu mirnae iqbax cuiv-ir maqngeur-a laer. Aerkhawf, yawqha-euq maeqluf-anr lavnaq nya-eu tsawrhaq tsawrganr mae laer aertaq. Nawr mrlaeq taq-eu khawfni aqcawq nawq-anr ngaeqle ngae tiqjawr, laeq-ir mya laer aernae nawr hageuf nar, nawr nawq-eu khaqmae lavnaq nya-euq nar, nawr tsawrganr mae laer aertaq nga aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-or, haeq gardeur hawngae tiqjawr, dawq ngaeq ngaeq myaq-eu teugar teu-aq, guiqlanq maqngeur nga aqyuif nyir-a. Guiqlanq maqngeur nga. Nar dzar tiqpov, dzar tiqjeq paraer ngae, heu-aq aqdui ha lavlaeq taq-awr nae aqcawq aerlar ngae tiqjawr de, dawq ngaeq myaq mirnae iqbax cuiv-ir maqngeur-a laer aertaq. Nar dzar tiqpov aer ngae, aqdui ha maqlaeq gar, aqcawq aqdui ha-anr ja bu ja doer lar ngae, maqngeur nar nawq-anr iqbax taqlar ngae, aqyuif nyir-or, tiqpov navnav nawr heulof haw gar, aqdui ha aqyawf-anr ja shaw naeq khawfni, aqyawf tiqjeq maqhageuf-a. Aqjeq mirnae nga khoer, aqyawf aqdui ha ja shaw gar, aqyawf aqdui ha-anr ghovshaw-eu laer oe maqngeur khoer-aq, dirdav-ir ja bu ja doer laer oe mae. Haeq teugar nar, nawr yanq tiqjeq gardanr maqtsoeq taq nawr ja shaw naeq-awq ni. Nar tiqdzerdzaq-anr aer nar, noeqlaeq taq-awr nae, noeqbanq taq-awr nae ja-euq nar, khoernar nawr ja shaw naeq-awq, khoernar yawmuiq-a lawr. Nar teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer, dirdav maerdav nawq-anr ja bu ja doer, dirdav maerdav nawq-anr bi coeq-ir laer, nawr maqlaeq gar ngaeq laer nar, nawr ngaeqsaef lef khawfni aqyawf maqnarhaq naeqlaf. Nar teumirnae gar taq-euq lof-aer, dawq ngaeq myaq-eu mirnae iqbax cuiv-ir maqngeur-a laer, yawqha maeqluf-anr lavnaq nya-euq tsawrhaq tsawrganr anr-eu mae laer taq. Nar dzar tiqdeuv, dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 21 lafkhoer lof-aer taq, maeqlar-aq toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae. Maeqlar-euq baoq-anr gaq-eu tsawrhaq, baoq khoer-euq arsiq yadzaq-eu mae laer. Aqyuif nyir-or, Dawq teu-aq, maqngaeq dov-euq mirnav nar, maqngaeq dov-euq nar, nawq nuinoeq gar nuinoeq taef nae, nawr maqngaeq dov-euq nar, dawq teu de, nawq-euq zaqkhav pyeufluf-a. Nawr yangaeq dov dzeur-eu nar, nawr dawq-euq zaqkhav pyeuf-ir shawq-aq. Yawjeq majeq, tsawrhaq tiq ghaq jawr nga lawr. Pyurshuir tiq bav-iq maqjav gar, ngar pyurshuir javle, ngar pyurshuir javle, ngar khoerlof javle, ngar khoerlof nyale, ngar khoerlof de, khoerlof javle laer dawq ngaeq dzeur taq nar, dawq khoerdawq-euq zaqkhav pyeufluf mae. Aqjox pyeuf nga laer nar, aqcawq aqdui ha pu-anr lar ngae tiqjawr, ghoer ngar maqjav-eu nga laer, aqcawq mawr nga laer gur khanqlanr-eu dawq khoerdawq-anr ya lavsav-eu baqdanae, nar nyiq jeq tiqjeq nar, nawr aqcawq-anr tov ngaeq dzeur taq-euq mirnae, aqjox janr nae povjav nya nga laer nawr ya pov nawr ya laejae mae. Nawr yawqhar yawqha, yawqhar yawqha-anr lanrjmq khmr paf-eu jeq pyeuf-eu mae. Haeq teu ngar aqyuif nyir, dawq teugar teu nawr maqngaeq khoer-aq nawq-eu zaqkhav pyeuf-awr, nawr ngaeq dzeur-euq nar, dawq khoer nawq-eu, nawr dawq-eu zaqkhav pyeuf-ir nga. Nar teumirnae heulof-aer aernaeq mawf nya. Nar-eu mirnae tsawrhaq teugar teu haeq laer taq, caer pyur-eu khavbaev, caer-euq khavbaev pi coer khawf, dawq-eu khavbaev maqpi coer-a laer aqkaq-eu dawqdaq jav-a. Nar teumirnae, maeqlar-aq toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae laer, baoq teu-anr gaq-eu tsawrhaq aqyawf-euq baoq-anr, aqyawf-euq baoq-euq arsiq yadzaq-euq mae laer, nawr dawq ngaeq-eu baqdanae yashir lar-awq laer aqbaw aqyuif nyir de. Nawr dawq ngaeq doer-euq baqdanae, aqcawq-anr ngaeqciv ngaeqcoeq-eu baqdanae, nawq-eu daefzir teugar teu tiqpawf-iq maqgor ler nyani khawfni pyeuf nya nga aqyuif nyir. Nar teumirnae, haeq yaerbof nawq-anr naeq-aq mae. Dawq ngaeq ngaeq teugar teu taqkawr laer piqtaeq taq-awq laer taq mae. Maeqlar taq toeqshir toeqdaef mirnae, nar-eu mirnae, shirni daefni-awq ni pyeuf nya nga. Nawr dawq ngaeq ngaeq teugar teu aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae, ardanq bae-eu jeq-anr hawlar ma. Ardanq bae-eu dawq-anr, aqdui Kalizaq dawq ngaeq dawqtmr aqjox yatmr la? Uqshoe khoer myav ja laf-eu khoer nar, aqdui ha-euq daefzir-anr lavsav nyani. Aerlawr khawf, aqdui ha khoertiv taef maqjawr ni, aqdui ha-euq daefzir-euq lafkhoer nae Sanqpaq Yeqsur bimawr nyani. Aqcawq Sanqpaq Yeqsur-anr maqhaw mawr nya de. Aerlawr khawf, nawq-eu daefzir-anr nae aqcawq Sanqpaq Yeqsur hawmawr nya-eu mae. Nawq-anr khoerlof-aer bi hawmawr ni nawr mr-awq laer ngar nawq-anr kurcawq-eu ma. Iqnan ngar khawfni khoerlof mr ma laer, nawmaf-anr bisiq bigaq-awr nae tiqkawv lof mr daef ma laer kurcawq ma. Ardanq bae-eu dawq nar, maqngeur-eu jeq, maqngeur-eu jeq maqngaeq ni, ngeur-eu jeq taef-aer ngaeq-awq laer taq. Aqdui ha dawq ngaeq ngaeq ngae teu maqngeur-eu jeq maqya ngaeq nga. Ngeur-eu jeq taef-aer ya ngaeq nga aqyuif nyir. Nar teumirnae maqngeur-eu jeq ngaeq-eu nar, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq maqpyeuf nga. Jaqmyawf lof-aer dur-iq nga aqyuif nyir. Haeq gar deuq-aer taq nga. Yaqkov deuvma 8 deuvzaq 12. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiqdui dui-eu dawq-aq heudawq mae laer taq nga. Huiqdui dui-eu dawq-aq heudawq mae laer, tiqjeq-iq ghoe-awr taqkamq laer taq nga. Mq-anr ghoe-awr taqkamq laer taq nga. Mirtsaq-anr ghoe-awr taqkamq laer taq nga. De, tiqjeq-iq ghoe-awr nae taqkamq laer taq nga. Nawmaf yarkhaq dar-eu gar maqya taq ni, nawq-eu dawq-aq ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer aer-awq laer aqyuif aqnyir-or. Tiqpov navnav aqduimaf ngaq nae ngaeq-aer taq ngeur ma laer, haeq ngar khoerlof kaq peuq ma, ngar khoerlof-aer ma laer, haeq teughaq kurlaq-ir-awq laer khoerlof-aer aer mya lawr aqyuif nyir-or. Tiqpov navnav khoerlof dovlar mya de ngaq-awq ni, nar ngar dzawgeuf le. Ngar haq laer dzawgeuf le aqyuif nyir-or. Aqdui ha aqyawfmaf-anr ngaeqnaeq ngae, yawmuiq yawdoer maqaer, yawtsaq yawdawr maqaer, yawjeq maqjeq aqdui ha nae janr-euq khoer lawr, aqcawq noeqlaeq taq nga lawr. Nar aqdui ha ja shaw ngae aqyawfmaf maqjan-euq nar, taqkamq laer ngar aernaeq ma. Ngar khawfni maqpar kamq ma. Maqjan nar nawq nav jav-awq laer heulof aernaeq ma. Ngar aqdir aqmar pyeuf-eu dawq ngaeq ma. Khoerlof ngaeq nae saq ma aqyuif nyir-or. Nar teumirnae heugar aertaq-euq lof-aer, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq taqkamq laer aertaq de. Khoer heu ghoe nae taqkamq laer, mq khoertav ghoe nae taqkamq laer, mq khoertav khoer-aq Miqyaer-euq nuirmanq pyeuf-a laer, mirtsaq khoertav teu nar Miqyaer-euq aqkuir cawqtaq duq pyeuf-a laer aqyuif nyir-or. Yawjeq majeq, aqdui-aq tiqjeq aqpaq ngaeq ngae aqcawq maqjan ngae, ngar khoerlof kamq ma teulof kamq ma aer ngae, aqdir aqmar pyeuf-eu dawq ngaeq khawfni nawr nawq nae ngaeq-eu taq tsaq nga laer bisiq nya mawf-eu khoer anr nga laer mawrlar-eu mae. Khoer-aq, yawmuiq mae laf aernar, teunav nar maqmuiq-a. Teunav nar maqmuiq-a. Nawr heulof taef ghae-eu nar, ngar heulof taef ghae-eu nar, aqcawq maqsiq nyani, aqcawq maqghovshaw nyani ghae-euq nar, aqdui ha maqmr mawf nuikhanr maqshir ni pyeuflar. Teumirnae taqkamq laer teumirnae aer nga. Aqcawq maqghovshaw nya, aqcawq maqmawr nya-euq khawf, nawqnae mr-euq khoer tsaq nar, Miqyaer-euq maeqshi bi jav. Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif taef-a. Miqyaer tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer tiqnan panmaeq naeq taef-a laer nawr heulof-aer yajan nga. Nar teumirnae nawq-eu dawqtaq ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer taef aer de. Dawqdaq deuvma, dawqdaq maqngeur nga, iqbax sharpyaeq ma. Dov-ir deuvma 20 deuvzaq 16 lafkhoer heulof-aer taq nga, maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taqgeuf laer. Aqyuif aqnyir-or, tiqpov navnav, aqdui ha Miqyaer-euq dawq-anr maqsiq nya ngae, maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq geufnya-eu mya. Maqtsaq maqdawr-euq laer nar ngar heulof-aer aer ma, aqyuif aqnyir de. Aqdui ha-euq aqyuif aqnyir mrlaeq sharlaeq ngae tiqjawr, aqcawq-anr yarkhaq yaja ngae, aqdui ha-euq aqyuif aqnyir pawpyaw mya lawr, aqyuif aqnyir-or. Haeq heulof ghae-eu deuq-anr taqgeuf laer nga. Yawtsaq yawdawr lafkhoer ja-awq laer, nawq-euq aqyuif aqnyir mrlaeq nar mrlaeq nga laer nawr ya aer-eu mae. Nawq-euq zawqjir lafkhoer jawrluf-eu nawqma nawqda, nawq-euq miqzaq, nawq-euq khaqdzerzaq, nawq-euq aqbur, nawq-euq aqli mrlaeq nar mrlaeq nga laer ya aer-euq mae. Nawr mrlaeq nar mrlaeq nga laer maqaer ni, nawq-euq yaqsiq tsawrganr zmq-anr nae aqcawq-anr jabaeq nar khawfni, nawr mirtsaq khoertav baeq ler nga aer lawrkhawf, Miqyaer nawq-anr guiqlanq maqbif-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar. Nawr Miqyaer jawrgar yawf ler ngae tiqnan, Miqyaer nawq-anr byacaevni parpar pannaeq-a siq, aqcawq-anr parpar pannaeq-a siq, nar khoerngae tiqjawr daq ga lar-a. Nar teumirnae, maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taqgeuf laer taq nga. Teu ardanqbae jeq de, laeq gar maqlaeq-eu laer aernae, myavpyawq huiqnyir zaqhuiq zaqnyir tser-awr nae, aqyuif aqnyir tser-awr nae, tsawrkaq geuf nar dzar tiqjeq nar khawfni, yawjeq majeq aqcawq aqdui ha gar mrduq-anr, aqdui ha-euq yawsanr laer nga lawr, aqdui ha tav-aer gordzaeq-eu ghaq mrlaeq nga lawr. Aqcawq garkawv yurlar ngae, ngar teughaq-anr pyawq-awr nae teughaq-anr, teughaq-euq garkawv tsaq mae laer sarkir kamq naeq nar, teughaq ngaq-anr ciqgor naeqlaf taef-a laer heulof noeq nae kamq nar khawfni, Miqyaer nawq-anr daeq-awq mae. Aqyuif aqnyir-or, maqtsaq maqdawr-eu nae huiqler gorler-euq teu-aq, Miqyaer guiqlanq maqbif-a. Heulof siqnya taq-awq ghaq. Teu nyiq jeq tiqjeq de, smr jeq tiqjeq nar, nawr nawq-euq cawq teughaq yawmuiq mae laer kawtaq-awr nae jawrluf ngae tiqjawr gardzaq garkawv tiqpov dovlar-euq nga. Nar nawr nawq-eu cawq khoerghaq-anr tsawrkaq yageuf naeq-aer ngae, garkawv khoer aqjox pyeuflar laer nawr maqsiq nya-euq gar, ngaq-euq cawq teughaq tiqjawr-iq yawdoer jeq maqmr-a, teughaq tsaq mae laer ngar jan ma laer ngar tov lof kamq naeq ma laer aernar, nawr taqkamq de. Ngeur mae dzeurlaf ngae-aq, nawq-eu cawq teughaq yawtsaq yawdawr-eu dawrdaef mae. Yawtsaq yawdawr dawrdaef-awr nae yawmuiq jeq taef mr mae. Aerlawr khawf garkawv khoerkawv nawr aqjox pyeuflar laer nawr maqsiq nya-euq gar, ngeur mae laer aer-eu nar nawr jaqmyawf pyeuf-a. Maqmawr-eu gar ngeur mae laer aer-eu nar, yawjeq majeq nawq-eu cawq khoerghaq, nawq-eu cawq khoerghaq maqmr laeq nga lawr, aqyuif aqnyir-or. Aerlawr khawf nae aqdui-aq maqsiq nya taq nga teu maqmr laeq laer nar teugar teu-aq, nawr ngeur mae laer maqya aer nga. Nawr aernya-eu tiqjeq-aq, dzeurlaf ngae ngaq-euq cawq teughaq aqyawf tiqjeq yawlaeq maqmr-aq. Aqyawf yawmuiq jeq taef mr mae. Heupov khawfni aqyawf mr laer maqmr laer nmr ngar maqsiq. Aerlawr khawf aqyawf mr-a laer ngar maqnoeq nya laer heulof ngae, heulof ngae nar tsaq duidui-eu jeq pyeuf-eu mae de. Nar-eu mirnae maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taqgeuf laer, yawtsaq yawdawr-eu tsawrkaq geuf-awq laer Miqyaer nawq-anr heulof aer-eu mae. Maqtaeq deuvma, Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 37 lafkhoer lof-aer taq mae. Nawr-eu dawq-aq ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer taef aer-awq laer taq nga. Khoertav-aer dzaeqler-euq nar, yawdoer ghaq nae oe mae laer. Aqyuif aqnyir-or, taqdawq pawnae aer nar beu, dawqja ja ngae, tiqjeq paq ngaeq ngae tiqjawr, saqpir saqdeuq naqpav pawr nar, yashawr jamur jasawr laer dawv-anr yamya lawr. Dawq ngaeq ngaeq ngae haeq teu teulof taqjanr laer mawf nga. Yawjeq maqjeq taqdawq pawnae aer nar beu, kaiqdao dawv-anr gar-aer mawf nga. Nar-eu mirnae ardzaeq-aer ja dzaeq-eu lawr, aqyuif aqnyir-or. Ardzaeq-aer ja dzaeq-eu, ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer khoertav dzaeqle nar naef saqdaq nae lar-euq mae. Yawdoer ghaq nae lar-euq mae laer aer-a. Ngar arhu Kalizaq geufluf khawfni teunav nar Miqyaer maqsiq nya lar ngae lawr, aqyuif aqnyir-or. Ngar jeq nyir jaqmyawf myawf nya-eu tsawrhaq maqngeur. aqjox myawf nga laer nar, yawjeq majeq aqjir beuv-ir nga aqnyir. Aqjir beuv-ir khawfni, tiqpov nav nar, dawqpae tseuvtseuv tseuv-eu dawfle gar beuka-euq khawfni, ur, pav hmq manr khaq gar jawrgar beuka-iq de laer, teunavni khaq gar jawr beuka nya maqsiq laer heulof ja nya mya lawr, yawnya lawr, yawnya nya mawf mya lawr aqyuif nyir-eu. Hae, teu, khoerlof ghae nga aqyuif nyir-eu. Taeq teu ngar yawdoer ghaq nae oe-euq hae shaevdzeuf pyeufler taq-anr nae maqngeur-eu jeq jaluf-eu laer mawrlar nga aqyuif nyir-eu. Teumirnae Miqyaer aernar, nawr aqgeu ngae maqkaq, ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer maqaer ni khoertav dzaeqler nar nawr siqnya taq-awq. Iqnan ngar naef saqdaq maqngeur nar yawdoer ghaq-euq dawq ngaeqluf mya laer. Aqyuif nyir-or, haeq teugar teu mae. Miqyaer aqdui ha-anr maeqnaeq laf-eu Kalizaq aqjox yangaeq nga laer aernar, maqngeur-eu jeq maqngaeq ni ngeur-eu jeq taef-aer ngaeq-awq laer heulof-aer taq nga nyir de. Nar teumirnae aqdui ha dzawgeuf ardanqbae-eu jeq-aq, teudawq mae. Ngeur-eu nar ngeur-eu, maqngeur nar maqngeur-eu laer ngaeq nar ghaq laer khoertav dzaeq nar yawdoer ghaq nae lar-euq mae laer nar teumirnae khoertav taqbi dzaeqle laer dzawgeuf ma. Kalizaq dawq ngaeq dawqtmr aqjox yatmr nga, aqjox yamr nga laer aernar, nyiq jeq tiqjeq nar, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq laer taq nga aqyuif nyir. Teu hmq arciv civ yawshaq aqyuif nyir de. Ghoer-awr gaq-eu dawrcoeni ngaeq-awq laer, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq laer. Teu tiqdzerdzaq-anr aer-eu nar yawmuiq, tiqdzerdzaq-anr aer-eu nar khawfni teunav nar maqmuiq laer-awq pyeuf nya nga. Aerlawr khawfni janrnya-awr nae ghovshaw nya-euq nar, muiqdui dui-eu jeq pyeuf nga aqyuif nyir. Ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq laer aernar, yawjeq majeq aqdui ha gar mr taf maqngeur nar Kalizaq armur lafkhoer jawrluf ngae, tiqghaq aqpaq lavlaeq mrlaeq luf nga laer aernar, nawr khoerlof janrluf nga laer aernar, yawlaeq khoer toeqmaeq naeq-aer ngae tiqjawr, dawrcoeni aernaeq-aer ngae tiqjawr, aqyawf shafdawr-ir nae aqyawf aqdui ha-anr maqhageuf naeqlaf baw-a aqyuif nyir. Nawmaf siqnya taef-a teugar teu. Nawq-euq yawfjir-anr nawqma nawqda laq maqngeur nar, aqdui ha-euq miqzaq laq, aqdui ha dzerzaq laq laer lavlaeq ngae tiqjawr lawr aqyuif nyir. Yawjeq majeq nawr nawqma lavlaeq ngae lawr, aqma nawq nae mr-eu teu maqtsaq nga de. Nawr mr-eu teu laeq-ir nga laer naeq ngae, aqma ghaq mawf-eu shaw nya nar, aqghoer zaq laer aqjox-aer yawqha aqma tov aerlar nga ler heu laer heulof noeq paq lawr aqyuif nyir. Aerlawr khawfni, nawr tiqjeq yajanr-euq nar, nawq-euq nuima teugar teu, nawr dawq ngaeq ngaeq ler teu dawqpae geufler taqtaq-iq laer yasiq nya-eu. Aqmyan khawfni ngaqma taq tov janr mae ta, maqgeuf nya ngar ta laer tiqpov taef-aer naeq-aer nae bishar noeq mar ta laer aernae ngaeq-eu nar, nawr laeq-ir-euq mae. Laeq-ir-euq mae teugar teu-aq. Nawr nuima paer-eu mirnae, nawr aqyawf-anr ngaeqtmq mawf-eu mirnae, nawr nuima ngaeqtmq laer ngaeq-eu taef mae. Aerlawr khawf nawr tiqjeq yashar noeq nar, ngaqma teughaq heulof janr, ngaqda teughaq tov janr, ngaq miqzaq tov janr, ngaq-euq haqdzir-aq tov janr nga ta laer danr janr janr tov janr nar, aqyawf khawf guiqlanq maqpyeuf-eu, aqcawq khawf guiqlanq maqpyeuf-eu, or teu janr tiqpawf maqtsaq nga laer nawr aqyawf ghawqshaq gaq-eu baqdanae ngaeq-eu nar, haeq teu ngar yawtsaq yawdawr lafkhoer ngaeq-eu, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeqnaeq-eu teugar teu ngar aqyuif nyir. Haeq teu mae de Miqyaer-euq maeqshi ngaeq-eu laer aer teugar teu, aqyuif nyir-or, maqngaeq minav nae nawr tiqjeq yajanr nar, dzardziv yadziv nga uqshoe aer-euq lof-aer, teudawq ngaeq nar aqjox yangaeq-a ler heu, heulof-aer aqjox yangaeq danq aqjox yabae ler heu laer nawr yabae nya-eu nga aqyuif nyir. Khoer-aq nawr guiqlanq shar-eu dzardziv dziv-eu ngeur-eu jeq ngaeq nga laer-aq, coeqler par ngaeq nar aqcawq tov-ir nya aqyuif nyir de. Nar teumirnae ngeur-eu jeq ngaeq nga laer-aq, yawmuiq par shar sawr nae Miqyaer nae bisheuqghae lafkhoer yangaeq nga laer heulof-aer ghaq bif ma aqyuif nyir-or. Haiq gar yaerbof haw-a ma. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15 lafkhoer heulof-aer taq nga. Gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq laer aertaq-euq nga. Khoerlof-aer ngaeq nar, uqduq pyeuf-eu Kali-euq lafkhoer yawpawr narluf huiqlar manrlar-euq mae laer. Nar teumirnae nawr ghoer-eu gaq-eu lafkhoer, yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer nawr yangaeq-eu mae. Nawr maqmaeq ni jawr nar khawfni, nawr Miqyaer nae yabi daeq mae de. Yawjeq majeq tiqghaq mrlaeq luf nga laer nawr mawr nae nawr maqtoeqmaeq naeq maqaer noeq naeq nar, khoerghaq nawq nae ngaeqnaeq nar, noeqpov noeqpar maqsiq lawr aqyuif nyir-or. Teu ardanqbae jeq de. Nyiq jeq tiqjeq nar, nawr nae khoerghaq shir-awr nae Miqyaer maeqshi yawf ler ngae, Miqyaer nawq narhaq, aqli-or, nawr teughaq jawr mae aer noeq naeq nawr mawrmawr jawr-eu keuv laer aerlar nar, nawr aqjox aernaeq nmr. Aqyawf aernaeq khawfni maqnarhaq ta laer nawr tov aernaeq ler laf nar, nawr tov aer ler nar, Miqyaer-awq nawr tov aernaeq taef-a. Nar nawr ngaeqnaeq haw ma laq laer, nar maqnarhaq yawf nav jav-awq laer nawr aqjeq maqngaeq naeq laer, nawr yawf ghawqshaq gaq nuima maqanr nga mawrlar nga laer khoerlof aernaeq laf mae aqdui nya-eu. Nar teumirnae mrlaeq luf-eu mawr nar, yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer nawr aqyawf-anr aernaeq naeq-awq. Aqyawf-anr aernaeq-awq. Nawr heujeq mr-eu teu mrlaeq luf nga laer aqyawf noeqpov noeqpar nar-awq ni guiqlanq, aqyawf noeqpov noeqpar nar-awq ni arnavni muiq nga. Aqyawf Miqyaer-euq garma-anr uvlar-euq nar teumirnae maqngaeq minav-nae nawq-euq nuima jeq ter tser mr haw, Miqyaer-euq maeqshi jeq ter ov taqler nawq nae ngaeq-eu dawq teu aqjox ya ngaeq nga laer, dawq teu dawq ngaeq ngae tiqjawr, nawr nuima paer-eu mirnae nawq-euq nuima-anr ngaeq tmq laer ngaeq laf. Maqngeur nar nawr aqdir aqmar aqyawf ghawqshaq gaq nae, aqyawf bi noeqpov bi noeqpar-eu baqdanae ngaeq ma laq laer nawr teu ya tser mr haw nga. Nuima paer-eu baqdanae nawq-euq nuima-anr bi tmq lar-eu baqdanae ngaeq nar nawr taqngaeq siq de. Taqngaeq, guiqlanq maqpyeuf-a teugar teu-aq, ardanq bae ngae nae maqtsaq-euq mirnae, nawq-euq nuima-anr nae maqshawr-eu mirnae, nawr aqyawf-anr gaq-eu lafkhoer, aqyawf-anr bi noeqpov bi noeqpar-eu, aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu baqdanae ngaeq nar, Miqyaer-euq maeqshi ngaeq-eu jeq pyeuf-eu mirnae aqyawf-anr guiqlanq pyeuf-euq mae laer lof-aer aernaeq ma. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 20 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawmaf-euq khaqmae-anr nae dawqdoer taqbi dovle laer taq nga. Yagaq-eu tsawrhaq guiqlanq yawdzanr zani, huiqlar manrlar-euq gar gardanr tsoeq-eu dawqmuiq ngae-awq laer. Nawmaf-euq dawq-anr nae dawqdoer taqbi dovle laer taq nga. Nawmaf-euq khaqmae-anr nae dawqdoer taqbi dovle laer. Yagaq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq yawdzanr zanya ni gardanr tsoeq-eu dawqtaer ngae-awq laer, ngar dzar tiqdeuv maqyur laf-aq. Erpersu deuvma 5 deuvzaq 4 deuvzaq 5-eu lafkhoer maqngeur nar, Erpersu deuvma 4-eu deuvzaq 5 deuvzaq 4 lafkhoer jav-eu mae. Haeq laer taq, yawjeq majeq aqdui ha aqcawq aqbur aqli maqmuiq-eu jeq janrluf mawr-euq nga lawr. Nar tiqmir mawr-euq mirnae, Kalizaq armur khoerlof pyeufluf nga laer aqyuif aqtsu kur uiq-eu nae ya jadov ngae khawfni, ya shafdawr-a laer taq nga. Jadov par tsaqlar ngae ja khawfni, ya shafdawr-a laer, jadov teugar teu-aq maqyaef-a maqawv-a laer aertaq nga. Teunavni yaghae nga. Aqdui ha, nar aqdui ha khoerlof maqngeur-a. Jabu jadoer mawf-eu ngaeqdoer mawf-eu, aqdui ha dawq ngaeq ngaeq teugar teu lawr, bidaq biga-ir mawf-eu teu-aq, ngar heulof-aer ma de. Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 36-eu lafkhoer aertaq-euq, aqdui ha nae dawq ngaeq-eu yawqdawq navluf de, gardanr maqtsoeq-eu gardanr tsoeq-eu ngaeqdoer-eu teu yawqdawq navluf, tiqnan Miqyaer maeqshi yadzawr pov-eu mae laer aer-eu. Khoerngae nan aqdui ha aqjox janr nmr-aq iqnyir-eu, iqnan nae siqnya taq nar nawr khmq taq-awq laer ngar nawq-anr ghaq bif ma. Nar teumirnae nawq nae dawq ngaeq ngaeq-eu teu aqgeu dawq maqkaq de, aqgeu dawq maqkaq, aqyawf yagaq ngae tiqjawr guiqlanq pyeuf nga laq, nuima paer nga laq, ghaq baq-ir nae caevbyov nga laq laer, nawr tser mr haw-awr nae dzardziv dziv nae ngaeq-awq. Yamq tsaq ngae ngaeqtsaq nar, guiqlanq pyeuf-eu, Miqyaer-anr maeqshi taq-awr nae ngaeq-eu nar, guiqlanq pyeuf-eu mae. Ghoergaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq laer aer teugar teu, nawr yawlaeq gar poeqpawf laer dawqkhav ngaeq shaw-eu nar, aqyawf guiqlanq maqpyeuf-a. Yawlaeq khawfni gaq-eu jeq maqdov lar, heulof ngaeq nar, nar teumirnae Miqyaer aqdui ha-anr maeqnaeq-a mae de. Haeq gar aertaq-eu lof-aer, nawmaf-euq khaqmae nae dovle-euq de, nawmaf-euq khaqmae nae dawqdoer taqbi dovle laer taq nga. Yagaq-eu tsawrhaq guiqlanq yawdzanr zani huiqlar manrlar-eu gar gardanr tsoeq-eu dawqmuiq ngae-awq laer heulof-aer taq nga iqnyir de. Nar-eu mirnae smrdawq tiqdawq-anr ir ma iqnyir. Smrdawq tiqdawq nar, Kalizaq-eu daefzir dawq ngaeq dawqtmr aqjox-aer ya tmr nga laer ngar tiqpov par aer ma de. Miqyaer aqdui ha-anr ardanq bae ngae, Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr dur nae baetaq-a. Aqdaq hawr nae Erbav-anr hawngae tiqjawr Miqyaer-euq shaevdzeuf mawrlar, maqshir-eu maqbaw ni nargawr maqjav ni yawshaef khanqsaer jav jav javluf-aq. Aerlawr khawf Miqyaer-euq dawq maqgaq ler ni naef Saqdaq-eu dawq narhaq geuf-awr arsiq khoer dzaq-eu baqdanae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-awr nae dawqmuiq maqsiq nya. Yawshaef khanqsaer kaq-ir taq laer aertaq, Miqyaer-euq dawq maqsiq nya ni pyeuf-ir gar aermawf-eu mae. Naef Saqdaq-eu dawq taef-aer pi taq taq-awr nae daef gar aermawf mae iqnyir. Haeq teu mae. Aerlawr khawf guiqlanq tiqhuiq-aer arhu dzeurlaf ngae, 2000 khof, 2000 khof dzeurlaf ngae, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oekaq-awr nae, aqyawf-euq daefzir nae, aqyawf-euq mawrdo nae, lafyaq khoertav-anr bi taftaeq-awr nae, kakhof naeqlar-awr nae zeur khof laf-euq mae. Iqnan haeq, aqdui ha-euq mawrdo teugar teu, Miqyaer nae tsovtsaf nyalar-awr nae, Miqyaer-euq dawq ngaeq nyalar-awr nae, aqdui ha mawrdo teu Miqyaer-euq saflar jawrle nya-euq mae. Khoerngae tiqjawr aqjox aer nga laer nar, aqcawq Sanqpaq Yeqsur maqhaw mawr nya. Aerlawr khawf nawq-eu daefzir nae Sanqpaq Yeqsur haw mawr nya laer, nawr yamr yashar-eu, nawr ngaeq-awr tmr-eu, nawr yajanr-eu teu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur yadur nga. Haeq teu ngar, nawr Miqyaer-euq shaevdzeuf pyeuf-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef-eu haeq gar aermawf le. Nar teumirnae, smrdawq tiqdawq nar, dawqkhav maqngeur-eu dawqnanq ngaeqnaeq-awq laer aertaq nga. Kalizaq deuq dawqkhav maqngeur-eu dawqnanq yangaeq nga. Dawqnanq yangaeq nga. Aqjox aertaq nga. Dawqdaq deuvma 15 deuvzaq 1 lafkhoer lof-aer taq nga. Dawqnanq ngaeq-eu, dawqnanq, iqbax sharpyaeq ma, Yeqsur tiqpov gui ma de. Dawqdaq deuvma 15 deuvzaq 1 lafkhoer laer taq nga. Dawq yawnanq nanq-aer ngaeqkhof-eu-aq, nuima dav-eu jeq bibyov ir-eu mae. Aerkhawf, dawqkhav ngaeq-eu-aq, nuima paer-eu jeq binyaef lar-euq mae laer taq, binyaef lar-euq mae laer. Yawjeq majeq ngar heulof-aer ma. Nawr dawq tiqdawq ngaeq-aer ngae, khoerghaq-anr ngaeqpar laer ngaeq-aer ngae, dawqkhav dawq noer coeq coer ngaeq nar, aqyawf parlar taqpar aer, nawq-anr par byaelar-eu siq khoer, haeq tov pyeuf nga. Nar nawr Miqyaer-anr sharpov-awr nae dzardziv dziv nae ngaeq nar, nawr khoerlof maqngaeq-a. Nar nawr aqjox ya ngaeq nga laer nar, Miqyaer-eu teughaq maqngeur paw canluf nga. Teughaq nae noeq-eu teu maqtsaq nga. Ngar aqyawf-anr aqjox ya maeqnaeq ir-a. Ngar aqyawf-anr aqjox ya ja ir-a. Miqyaer-eu ngaq-anr yasiq tsawrgeur bifnaeq-a siq laer nawr dzardziv dziv duidui-awq, dzardziv dziv duidui-awq. Miqyaer-euq saflar nawq nae jawrluf teu-aq, dawqnanq yurni ngaeq nya. Zaqsiq tsawrganr tiqbyan tiqlof anr-eu mirnae, nawr ngeur-eu jeq aqyawf coeqler-eu jeq ngaeq nga laer-aq, aqyawf dawqkhav ngaeq nga laer, aqyawf hageuf coerni ngaeq nya nga. Nawr heulof-aer ngaeq mawf mya laq? Miqyaer-euq dawq-anr jan-awq. Miqyaer sharpov-awq. Guiqlanq shar-awq. Guiqlanq shar nar, nawr zaqsiq tsawrganr za-euq mae. Nar teumirnae, heugar aertaq-eu dawq yawnanq nanq-anr ngaeq-eu teugar teu-aq, nuima dav-eu jeq bibyov ir-awr, dawqkhav ngaeq-eu teu-aq, nuima paer-eu jeq jiv nyaef-eu mae, lav nyaef-eu mae laer taq nga. Miqdzaq teugar teu, dof-eu khoer miv nar beu, miqdzaq miqkawq dawv nar beu luf lar mae lawr. Khoerlof tur nga laer aermawf nga. Dzar tiqdawq nar, Dawqdaq deuvma 13 deuvzaq 3 lafkhoer heulof-aer taq nga. Yawqha-euq khaqmae-anr lofpir nya-eu tsawrhaq, yawqha-euq daefzir-anr bosav nya-eu mae laer taq nga. Aerkhawf, yawqha-euq maeqluq ghawqloeni ghawr nga taq-eu tsawrhaq ya cawv ir-euq mae laer. Aqyuif nyir-or, dawq teugar shir aqjox aertaq nga laer, yawqha-euq khaqmae-anr lofpir nya-eu tsawrhaq daefzir-anr bosav-eu jeq pyeuf-eu mae laer taq nga. Nar, aerkhawf, yawqha-euq khaqmae ghawqloeni mr nga taq-eu tsawrhaq ya cawv ir-eu mae laer. Aqyuif nyir-or, yawqha-euq khaqmae-anr uvlanr-eu hawpir-eu laer aer teugar teu-aq, maqngaeq-eu mirnae nae nawr sharnoeq-eu dzardziv dziv-eu, teughaq-anr aqjox ya ngaeq paq ngar teu, aqjox ya janr paq ngar teu laer nawr ngaeq-eu haeq teu lofpir-eu jeq pyeuf nga. Lofpir-eu dzardziv dziv-eu jeq pyeuf nga. Nar nawq-eu zir-anr bosav-eu jeq pyeuf-a jer teu, nawq-anr guiqlanq pyeuf-eu jeq pyeuf-a jer teu. Nar nawr aqcawq-anr aqcawq mrlaeq gar khawfni nawr dawqdoer maqngaeq ni, ghoergaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awr Miqyaer-anr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr nae ngaeqnaeq nar, aqyawf-anr ngaeqnaeq nar, aqyawf-anr siqler mae. Or, teu-aq ngaq-anr gaqnya de laer, ngaq-anr maqbi mrlaeq mawf mirnae, ngaq-anr maqbi cawv-ir mawf mirnae ngaeq nga laer, aqkar nmr aqyawf mrdzaq khawf dawq-aer ngae tiqjawr, yawkuir kuir laer ghae-aer tiqjeq yamawr le-awq. Or, teu-aq ngaq-euq saqlaq-anr ya bifnaeq-aer nga. Or, haeq heu-aq ngaq-anr dov ya bifnaeq-aer nga laer aqyawf heulof noeq mae. Aqyuif nyir-or, nawq-anr bifnaeq le mae. Ngar ghawqmya ghaq gaqhaw-iq de. Saqlaq heulof-aer-a, or, ngaq-euq Kalizaq armur arjir beu-ir-awq, nyiq mawr beusaef nar ngaq-anr tiq mawr bifnaeq laf-eu mae laer heulof-aer-a, yawdui maqaer muiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif nyir-or, maqngeur nar, tiq-awr jeq yawmuiq keuvle nawq-anr mqbi noeqkeuvni heulof janr mawf mya la laer, tiqghaq-iq maqjanr mawf ya laer heulof noeq ma. Noeq khawf maqnoeq keuv mawf-eu tsawrhaq bipyeuf mawf mya laf nar, tiqghaq-iq maqbi pyeuf mawf-a. Aqyuif nyir-or, nar, yawjeq majeq nawr aqyawf-anr maeqnaeq tsovnaeq, aqyawf-anr nga, aqyawf heulof ngaeq nga, aqdui ha janr noeqdoer nga teu laer hawngae, aqdui ha mawrdo-anr arcuiv yashar noeq nga, aqdui nae ngaeq-eu teu aqjox ghae nga laer lawr. Aqyuif nyir-or, nar-eu mirnae aqgar aertaq-euq de, yawqha-euq khaqmae-anr lofpir nya-eu tsawrhaq yawqha-euq daefzir-anr bosav-eu jeq pyeuf-eu mae laer. Aerkhawf khaqmae ghawqloeni mr nga taq-eu tsawrhaq ya cawv ir mae laer nar, khaqmae ghawqloeni mr nga taq-eu tsawrhaq nar beu ha ir ha lar gar ha ngeur-eu jeq ja, khoerghaq-euq yawdoer khawf ja, khoerghaq laer ja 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 nar tiqnan shaqlar-eu mae, ya cawv ir mae, aqcawq noeqdoer-eu mae, aqcawq hawdoer-eu mae, yawmuiq jeq javlar-awq ni tiqghaq-iq tiqjeq maqpar bifnaeq mae teugar teu-aq. Haeq laer aermawf nga. Nar teumirnae dawqkhav maqngeur-eu dawqnanq yangaeq-eu mae laer aertaq nga. Aqyuif nyir-or, nar, oeqdawq tiqdawq-anr ir ma. Aqyuif nyir, aqdui Kalizaq dawq ngaeq dawqtmr aqjox-aer yangaeq yatmr la laer aernar, oeqdawq tiqdawq nar, ngaeq-eu maqkawr ni narhaq-eu kawr laer taq nga. Yawjeq majeq gardzaq garkawv tiqkawv dovlar ngae tiqjawr, teughaq myanni iqbax mr mirnae khoerlof mr nga laer noeq nae nawr yawtaq ngaeq lawr. Tiqpov navnav yawqjawr nav iqbax mr nae maqngeur jeq mr nga laer heupov-aq, hawjeq tiqpov navnav maqmr laeq-awq ni javlar nya aqyuif nyir de. Nar ngaeq dzeur taq nar, tiqjeq mawrlar-eu mae. Aqjox mawrlar nga aernar, nawr aqyawf-anr yarkhaq dar tsaev taq-euq laer mawrlar-eu mae. Aqmyan khawfni smrkhoeq khoeq-aer mae taq, iqnan khawfni khoeq ngar aqjox ni laer aernar, nawr aqyawf yarkhaq dar dzeur taq-euq laer mawr-eu mae. Nar nawr tiqjeq, nawq-anr tiqjeq mawrlar, ngaq-anr tiqjeq mawrlar nar, ngar heulof ngaeq nar, teughaq muiqlar parlar nya nga laer maqnoeq taq-euq jeq pyeuf-eu nga laer mawrlar-eu mae. Maqngeur aqyuif nyir de. Tsawrhaqzaq arnav doer khawf Miqyaer lavpar nya-eu mae. Ngar arnav doer maqsiq Miqyaer ngaq-anr lavpar nya-euq mae. Nar teumirnae tsawrhaqzaq-aq maqhaw te nya-eu. Arnav doer khawfni Miqyaer yawf lavpar nya-eu mae. Aqdui ha yajan nga. Nar teumirnae gardzaq garkawv dovlar ngae tiqjawr, nawr dawq ngaeq ngae taqkawr, caer khof-eu taqkawr, yarkhaq dar-eu taqkawr, nawr aqyawf ngaeq gar tiqter narhaq-awq. Aqjeq jov pyeuflar nga laer pyaev tser jir nae, tsawrkaq khawfni bingaeq jir nae, khoerngae tiqjawr khawfni nawr dzardiv div nae tsawrkaq teu ngaeq teu ngeur mya laer, Miqyaer-anr ghoeghoe-aer nawr yangaeq nga. Khoerngae tiqjawr nawr zaqsiq tsawrganr anr-eu dawq ngaeqdov laf nya taef-a laer, khoerngae tiqjawr aqcawq yamawr ngae tiqjawr nawr-aq tsaq-awr dawr-eu lafkhoer ngaeq nga laer, aqcawq nawq-anr yawzeu baw-awr nawq-anr hawjeq noeqtmq-eu tsawrhaq maqngeur nar yawzeu baw-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer heulof-aer ghaq bif ma. Yaqkov sanqbof deuvma 1 deuvzaq 19 lafkhoer lof-aer taq nga. Khoermirnae ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq laer taq nga. Nawmaf yawqghaq navluf aqcawq dawq ngaeq-eu gar yawkawr-aer narhaq-awq laer nga. Dawq ngaeq-eu taqkawr, nuima paer-eu taqkawr laer, ngaq heulof-aer ma de. Yawjeq majeq aqdui ha dawqpae jawr-eu ghaq aqmyan khawfni, aqyawf aqdui ha nuima maqtsaq-eu jeq mr nga, lavcoeq lavdeuq lar nga. Nar, iqnan lavcoeq lavdeuq-awr nae aqdui ha noeqtsaev nga. Nawr-aq heulof janr nga, heulof maqjanr nmr-aq mae le laer ngaq-anr coeq lavdeuq lar nya de laer aernar, heulof-aer nae bijir nae dzardiq nan khawfni heulof par janr nga. Heulof janr ngae tiqjawr, aqdui ha aqyawf-anr jeq ter bija-awr nae, aqdui ha ngaeq-eu maqkawr ni, aqdui ha nuima paer maqkawr ni, aqlawq lawq-aer jasawr-awq laer aermawf nga. Yawjeq majeq aqyawf-anr ya narhaq nga. Cawq-or laer, yawqnan navluf yawqjawr navluf nawr ngaq-anr maqmuiq jeq mr naeqlaf teu aqjeq mirnae mrluf le laer, aqjeq mirnae mrluf le laer, nawr aqyawf-anr ja-euq nar tiqjeq-aq paq jav-euq mirnae mrnaeq-euq mae khoer-aq, tiqjeq-aq paq jav-euq mirnae aqdui ha-anr mrlaf-euq mae. Nawq nae aqyawf-anr maqlav doer taq khawfni, aqyawf nawq-anr tiqjeq-aq paq noeqlaeq taq-eu jeq jav-euq mae laer mawrlar-eu mae. Maqngeur nar, nawr aqmyan khawfni aqyawf-anr daeq nar, sharnoeq taq-awq teu laer aer, davler-eu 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 taef jav nga. Gaq awqler jeq, gardzaq shawq-eu jeq maqjav nga. Ngar tiqdawq paq-aer naeq ma. Ngaqshaq tiq mawr jawr-a jeq. Ngaqshaq tiq mawr jawr-eu laer lawrgawv laer can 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 nar, martsaf tiq tsaf ircuf-anr bipuv taq nga. Nar martsaf tiq tsaf ircuf bipuv taq gar mawr nae, markhaeq-anr le anr-aq nar, martsaf-euq markhaeq-anr le anr ghae nar beu, maqpar ghofdov le nya nga khoer beu laer tanqtanq teuv nga. Khoer tiqzir zir lan laer tanqtanq tanqtanq teuv nar, tiqnan keuvle ngae, or, maqngeur nga, maeqhu paw maqle nya ngar ta laer, ngaq nae anrlar-euq pawnae ya ghofdov-ir nga laer nae, markhaeq pawnae ghofdov-ir nga jeq. Hawsher nawr, aqdui ha-euq gardzaq garkawv heu-awq khoerghae nga. Ardanqbae ngae aqgeu jeq nae pyeufdov lar nga, aqgeu jeq baqda nga laer khoer hmq-anr ya hawkhof-ir nga. Maeqhu paw maqngeur-eu jeq nan paw khoer ya hawkhof-ir nga. Teughaq ngaq-anr taef dawqdoer ngaeq mae le, teughaq ngaq-anr taef heulof ngaeq doer mawf mae le teu laer, aqjeq mirnae ngaeq nga le laer, aqmyan khawf khoer ngaeq mae ta laer, teudawq maqngeur-eu de. Nawr yawf tov taq-aer, aqmyan khawf khoer ngaeq mae ta laer, aqmyan khawf tov ngaeq ngar nawr-aq laer taq-aer, aqjeq mirnae ngaeq le laer ngar siqnya mawfnya-aer nawr aernaeq, aqyawf nawq-anr khoer bav gar hu bav-euq khoer janaeq-a taef-a. Aer laer nga iqnymr nar, nawr maqnarhaq-euq nar, nawr nuima taef paer-euq nar, nawr aqyawf nae ngaeq gar maqpar ya nga, maqpar ya narhaq-awr nae, gardzaq khoer maqpar shawq nya-euq mae iqnymr, maqpar shawq nya-euq mae. Teumirnae ngaqshaq khoermawr aqyawf martsaf-eu markhaeq nae le anr-euq lof-aer, martsaf markhaeq nae ya dovle lof-aer, nawr hawr nae ngar khawfni, ardanqbae ngae aqgeu jeq nae danqbae lar-euq nga laer khoerkhof-eu ya lavsav-ir mae. Nar teumirnae gar aertaq-euq, khoermirnae ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, laer taq nga de, nawmaf yawqghaq navluf aqcawq dawq ngaeq-eu gar yawkawr-aer nar-awq. Dawq ngaeq-eu taqkawr taqtaeq, nuima paer-eu taqkawr laer taq nga. Nar teumirnae aqyawfmaf-anr jeq tir bi ngaeq bi ja shaw. Ngar nawq-anr heulof-aer ghaq bif ma. Dawqdaq nuima 17 deuvzaq 28 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aqdzawq argan pyeuf-eu khawf, ciqcurni jawrnya nar, tsawrganr anr-eu nga laer sawr nya-eu mae laer taq nga. Maeqluq de, maeqluq piqtaeq-awr jawrnya nar, ghovshaw nya-eu tsawrhaq nga laer sawr nya-eu mae laer aqyuif nyir gar nyiq dawq-anr nya. De, aqdzawq argan pyeuf khawf, de, ciqcurni jawrnya-euq nar, tsawrganr anr-eu nga laer sawr nya-eu mae jeq. Arlor, arnavni muiq nya. Yawjeq majeq ngar aqdzawq argan nga lawr. Jirbaq dawrdawr-aer lawf-a lawf-aer can nga lawr, aqwaer laer lawf lawr can nga nar, puzaq deuq byae nga lawr ngaq-anr, byae nga lawr. Aqmyan khawfni yufyaq tsaqlar-awr lawf-a lawf-aer can mar iqnan tiqpov taer diq naeq-aer shir laer laer ngar caevdov le. Pu-awr jeq aqcawq caevdov le nae ngaq-anr diq ler laer ghae ngae, ngaq-anr lafnoer toeq ler, lafnoer toeq nae daeq ngae, nawr aqjeq mirnae yawqnan navluf heulof-aer lawf-a lawf-aer can le laer nae ngar ciqcur sar jawr nga lawr. Ngar laeq-ir mya, ngar iqbax pyaeqnaeq laf laer aer nar, diq laer noeqtmq taq nae oedov taq khoer-awq ni maqdiq ni pyeuf nya nga. Nar tsawrganr anr-eu nga laer mawrlar-eu nga. Maqngeur nar, aqcawq nuima paer-eu nae diq laer par oedov ngae tiqjawr, nawr aqjeq mirnae lawf-a lawf-aer can laer aer le nar, ngar lawf-a lawf-aer can ni, nawq-anr aqjeq guf-ar laer par aer nar, bi diq mae aqjox ni hmr nar. Lur pyeuf nga. Teumirnae dawq ngaeq ngaeq teugar teu lawr. Yawdui maqaer yaerhuiq nga. Haegar taq-euq aqdzawq argan pyeuf-eu khawf ciqcur sar ni jawrnya-euq nar, tsawrganr anr-eu nga laer sawr nya-euq mae laer taq. Nar tsar tiqdawq maeqluq-anr daeqkaq nya-eu tsawrhaq, ghovshaw nya-eu tsawrhaq nga laer sawr nya-euq mae laer taq nga. Maqngaeq maqtmr ni jawr-eu teu taef khawfni yawganr nga laer aermawf nga. Maqngaeq-eu taef khawfni de, aqjox nga laer aernar, tiqjeq mawrlar mae. Nawr mirtsaqzaq-eu nuinoeq nae sawr-euq nar, haw-euq nar, maqngaeq maqtmr ni jawr-eu teugar teu-aq, ghovshaw nya tsawrhaq laer aer-eu teu-aq, tiqpawf-iq maqghovshaw nya. Aqjeq mirnae maqghovshaw nya. Tsawrhaqzaq nuinoeq noeq-eu nar, maqngaeq shaw, maqngaeq, aqcawq-anr maqja shaw naeq-eu gar laef jov janr nae ghovshaw nya tsawrhaq nga laer aqjox aer-a le teu laer kurnoeq nga. Aer lawr khawf, nawr nae ngar Kalizaq pyeufluf nar, Kalizaq ngeur lawr-aq, ngeur maqngeur khawf, Miqyaer siqnya mae. Miqyaer aqyawf-euq nuima lafkhoer teu garkawv teukawv bi ghovshaw nyani Miqyaer janrnya mae laer nawr janr taq-eu jeq anr-eu mirnae, aqdui ha tsawrhaqzaq maqmawr nya-eu tiq ghaq jawrluf mae. Yawtsaq yawdawr-anr, yawtsaq yawdawr-anr hawpir-eu, yawtsaq yawdawr-anr cantae-eu tsawrhaq, yawtsaq yawdawr-anr cantae-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Khoer-aq Miqyaer jawr-eu mae laer nawr siqnya-euq mirnae, teumirnae Kalizaq geufluf nar heu hmq aryaer huiq mae de. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq hawkhaeq-aer nae haw-eu nar, maeqluq-anr de piqtaeq taq-awr nae jawr-eu teugar teu-aq, ghovshaw nya tsawrhaq pyeuf-eu mae laer teumirnae aer nga. Teumirnae nawr nae ngar heulof-aer ghaq bif ma. Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 21-anr uqshoe aer-eu lof-aer, maeqlar toeqshir toeqdaef-eu baoq anr mae laer, maeqlar-eu baoq-anr har gaq-eu tsawrhaq aqyawf-euq baoq khoer-euq arsiq yadzaq-euq mae laer nawr aqcawq-anr ngaeqdoer naeq nar tiqnan nawq-anr janrkhof lar-euq mae. Nawr aqcawq-anr guiqlanq dawq guiqlanq pyeuf-eu dawq ngaeq-eu nar tiqnan nawq-anr ghawqshaq gaq khof naeqlaf-eu mae. Teumirnae teugar teu-anr aermawf-euq mae. Aqcawq-anr ngaeqcoeq ngaeqdeuq taq-eu, aqcawq-anr jabu jadoer taq-eu nar tiqnan nawr khawfni aqcawq nae bi jabu bi jadoer-awr tiqnan aqcawq nawq-anr maqmuiq yawdoer jeq nawq-anr janrkhof lar-euq mae. Nawr aqcawq jabu jadoer lar-awq ni nawr aqcawq-anr dawqmuiq ngaeqnaeq-awr nae iqbax pyaeqnaeq nar, aqcawq jov haw nga. Ngar aqyawf teunav nar jabu jadoer khawfni, aqyawf ngar nuima maqpaer naeq-a, aqyawf ngar par jaceuq-a siq laer ngae tiqjawr, nawr aqyawf-euq nuima deuvgeuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqngeur nar khawfni aqcawq mawr nga lawr. Khoerghaq aqyawf-anr teunav nar jabu jadoer khawfni, teughaq mir aqyawf par jaceuq naeq ngar siq laer nae teughaq nar, or, Miqyaer-euq dawqpir nae can nga laer nawr aqcawq nae ciqpoeq ciqgor-eu jeq, yawzeu baw naeq-eu jeq za-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif mae. Haeq teumirnae aerluf le, heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu mya. Ngaq dawq tiqdawq, Kalizaq dawq ngaeq dawq tmr aqjox-aer ya tmr la laer aernar, aqcawq-anr taq jabu taq jadoer laer aertaq nga. Aqdui Kalizaq aqcawq-anr jabu jadoer nar, Miqyaer tiqpawf-iq nuikhanr maqpar shir mae. Tiqpawf-iq nuikhanr maqpar shir mae. Aqjeq mirnae nga laer nar, Miqyaer aqdui ha-anr arpyar daqtaq-euq nar, aqyawf-euq dawq bingaeq-eu laer arpyar daqtaq-euq mae. Nawr aqcawq-anr jabu jadoer ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-euq khaqmae-anr nae aqjox-aer Miqyaer dawq bingaeq nya-anr, ngar dzeurlaf ngae teunav nav maqghovshaw ngae, jabu jadoer haw ma. Jabu jadoer laer teunav nav maqkeuv khawfni aqcawq yawdoer khoer ngaeqhaw ma. Ngaeqhaw ma. Nar teumirnae Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf-eu mae. Nawr Miqyaer-euq dawq ngaeq ngae aqjox ngaeq laer dur-eq, nawr aqcawq-anr jabu jadoer taq-anr nae laer. Heugar aqcawq mawr gar taef-aer Miqyaer-euq dawq ngaeq-aer nae aqcawq mawr ngae, aqcawq-euq yawdoer aqcawq-euq ghoer taef-aer ja nae, nawq nuima teu yawjawf taef-aer jav taq-anr nae laer aqjox janr nmr laer, nawr guiqlanq za laer dur laf laer Miqyaer ngaq-anr khoer aernaeq laf-eu mae. Teumirnae aqcawq-anr taq jabu taq jadoer laer aer teugar teu-aq, yawqha-anr guiqlanq pyeuf-eu taef-aer maqngeur, Miqyaer-euq dawq yangaeq mirnae Miqyaer heulof aer-eu mae. Aqdui ha mawrdo taq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-awr, Miqyaer-euq saflar jawrluf mae. Saflar teugar teu nae aqdui ha-anr dawq ngaeq aqgeu bingaeq nar khoer yangaeq mae. Dawqdoer taef-aer ngaeq-eu nar, yawshawr saflar nuima cawv-awr, yawshawr saflar jawr khawfni maqdov lar nyani, yawshawr saflar nawq-anr yawmuiq dawq bingaeq mawf saef khawfni maqngaeq nyani, shiqshaq khoer saflar paw-anr deuvluf mirnae, heulof pyeuf nga. Nar teumirnae yawmuiq jeq mrmawf ma laer, mrmawf mya laer dur-awq maqmr nya laer taq Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 5-euq lafkhoer lof taq nga. Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1 lafkhoer heulof taq nga. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a laer taq nga. Haeqgar hawngae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer nar, nawr ngar Kalizaq geuflar-euq nar, pyeuflar-euq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-euq nar, nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufluf mae. Guiqlanq za-eu tsawrhaq pyeufluf mae. Guiqlanq za-eu tsawrhaq pyeuf-eu laer aer teu-aq, nawr Kalizaq geuflar-awr nae khoertiv-anr daef bijawr gar aermawf maqnga. Guiqlanq za-eu tsawrhaq aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq aermawf nga. Nawr guiqlanq za-euq nar, aqcawq-anr khawfni guiqlanq pyeuf nya mae. Nawr pyurshuir myawqganq ghawqmyani jav nar, aqcawq-anr khawfni cawba nya mae. Maqjav-euq nar, nawr aqcawq-anr maqcawba nya. Teu aqyawf tiqdawq mae de, nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu nar, nawr aqcawq-anr guiqlanq bifnaeq nya mae. Nar guiqlanq teugar teu za nyani, guiqlanq za-eu tsawrhaq pyeuf nyani aqjox nga laer nar, tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan. Tsawrcawv nawq-anr maeqbawq biflar mae. Heulof can lawr, teulof can lawr, aqshir aqcawq nawr dawqdoer ngaeq-aer nga, nawr aqjeq janr maqngaeq khof le laer, nawr tiqjeq maqmr laeq-eu gar nawq-anr aerlar-eu gar aerkhof-a tsaq mae laer, nawq-anr khoerlof-aer maeqbawq biflar-eu mae. Khoerlof-aer taqcan tae, taqcan tae laer aermawf nga. Aqcawq dawqdoer ngaeqlar khawf, nawr aqyawf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq-awq. Guiqlanq-anr dawq ngaeqnaeq-awq. Dawq ngaeqghae naeq-awq. Dawqmuiq bifnaeq-awq laer aermawf nga. Nawr guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq laer, guiqlanq-eu tsawrhaq nga laer mawrlar mae. Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq mae laer nawr yasiq nya taq nga. Aqcawq nawr dawqdoer ngaeqlar khawfni, nawr guiqlanq dawq, guiqlanq pyeuf-eu dawq ngaeqnaeq nar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif mae laer. Tsawrhaqzaq nae guiqlanq bif-eu hawr-eu Miqyaer nae guiqlanq bif-eu aqgeu geuf mawf nya. Tsawrhaqzaq nae guiqlanq bif-eu khoer-aq, heugar jawr nar jir mae de. Miqyaer nae guiqlanq bif-eu khoer-aq, mqmaq maqbyav zarzir par zif-a siq, mq khoertav khawf tiqbyan tiqlof jav-awr, mirtsaq khoertav khawfni tsawrhaqzaq-euq nuima-anr lavpar naeq-awr nae, haeq nawq-anr bi ghovshaw nyani tsawrhaqzaq khawfni nawr jawrgar par ghoflar siq, nyiq tiv za nga. De, nyiq tiv, mq khoertav-awq jav tsawrhaqzaq khawfni ghoflar laer, aqdui ha-anr noeqmuiq, aqdui ha-anr noeqmuiq lar nga laer, ghovshaw lar nga laer, nar tsawrhaqzaq-euq nae guiqlanq bif gar taef-aer nar tsawrhaqzaq taef nga lawr. Tiqpov nav nar tsawrhaqzaq aqdui ha bi noeqmuiq laer jaqmyawf parya myawf-a siq. Haeq teumirnae teu-aq maqmuiq-a maqtsaq laer, Miqyaer-euq maeqshi nawr dawq aqgeu dawq ngaeq laer ov taq-awr nae, Miqyaer-anr jeq ter bifnaeq-awr nae dzardziv dziv-awr nae, yawshawr saflar narhaq-awr nae, nawr ngaeqdov laf nar, nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqpar can-eu mae. Tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu khoer maqtsaq nya, tsawrcawv maeqbawq nya laer nawr tserpav birpav nya-eu mae. Dzar tiqdawq nar, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-a laer taq. Iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-a laer aernar, aqgeu jeq nga. Aqcawq jirbaq dawr nae jabu jadoer, aqcawq ba deuq-anr paiq dae janr-eu gar khoergar deuq-anr jawrduq khoerduq-anr maqjawr nga lawr, maqyawf luf nga lawr. Yawjeq maqjeq gar gardzaq garkawv tiqgar jav nga jer, aqcawq-anr diqsaef nga jer aernar, nawr khoergar yawfluf le laq? Maqngeur nar, haeq khoerpav hawjeq aqcawq nae cae nga jer aernar, nawr gardeur yawfluf le laq? Haeq gardeur aqcawq hawjeq khaqmiq sheu aqjeq janr nga jer laer nar, nawr gardeur yawfluf le laq? maqyawf-a laer aertaq nga. Maqyawf ni aqjox ghaenya nga laer nar, nawr tsawrcawv nae maeqbawq bif gar maqnarhaq-aer maqcan-eu baqdanae, nawr iqbax zaq-eu garma-anr maqyawf nga. Teumyav taef maqngeur, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuidmq maqngeur-a laer. Aqjaf jaf-eu tsawrhaq nar, ja bu ja doer-eu tsawrhaq lawr. Laer tiqgar uiqle taq-awr nae aqcawq yawdoer ja mae lawr. Nuir taq-awr nae, nuipuir taq-awr nae ja mae lawr. Ur khoer-aq, khoerghae teu ghae, ghae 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 laer. Aqyuif aqnyir-or, aqdui ha maeqshi Miqyaer jawrluf-a. Miqyaer aqdui ha maeqshi gar tsuirtsuiv lef yawf-awr nae jawrluf mae laer aqdui ha tmq arcuiv cuiv taef khawf ni noeqkeuv-awr nae noeqsiq nya-euq nmr maqpar ngaeqpeuq-eu mae. Teudawq teudawq-aq, aqjeq mirnae nga, Miqyaer nawq-anr, nawq nae ngaeq-eu lof-aer Miqyaer nawq-anr bi dzawr pov-eu mae, bi aer pov-eu mae, bi ngaeqkhof mae laer nawr siqnya taq mirnae. Teumirnae nawr aqjaf jaf-eu tsawrhaq nuiduq nuirluf le laq? Nawr nuirluf le laq? Teughaq yawdoer jeq mawr, heughaq-euq khoer jeq mawr nar nawr maqjanr maqsar nya laq? Nawr kawrkawr ma par-awq. Nawr kawrkawr ma par-awq. Nar nawr guiqlanq huiq tsawrhaq pyeuf nar, nawr aqjaf jaf-eu tsawrhaq nuiduq maqnuir nga. Haiq laer lar nga. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq de, nawr tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu gar maqcan tae-euq nar, nawr iqbaxzaq garma-anr maqyawf ler nga. Khoertaef maqngeur, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuiduq khawf maqpar nuir nga. Aqgeu deuq nuir nga laer aernar, hae nymrcif nawr gardeur lar nae guiqlanq dawq maeq gar narhaq lar nga lawr. Nymrcif nawr gar lar nae Miqyaer-euq dawq narhaq lar nga lawr. Hae teu nga. Nawr danqbae-awr nae kuirtof ciq-eu jeq pyeuf-eu nga. Hae teugar aermawf nga. Nawr nae ngar guiqlanq huiq tsawrhaq pyeufluf nga de. Iqnan aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu dawq narhaq luf-awr nae guiqlanq pyeuf-eu dawq ngaeqluf mirnae, hae teumirnae ngar nawmaf kurcawq-eu ma. Haegar narhaq luf-eu teu nawq-anr guiqlanq pyeuf mya laer dur nar, nawr shar tsaf ghae-awq. Dawq teu dawq yagaq-eu teugar teu noeqpov noeqpar-eu nar, nawr khawfni ngaq nae mr lof-aer mr poeq lafsawq za-euq mae de. Miqyaer lof-aer taq, Miqyaer gar mr teugar teu, teughaq nae ngaeq nga, heughaq-anr yabi nga laer khoer maqaer-a de nyir de. Nawr khawfni gar mr khoer hmq-anr keuqler dzeur-euq nar, nawr khawfni hae saqlaq khoerghaq lof za-eu nyir de. Nar-eu mirnae ngar nawq-anr heulof kurcawq ma nyir. Nar dzardziq dawq nar, Dawqdaq deuvma 11 deuvzaq 13 lafkhoer lof-aer taq, nawq-eu de, maeqboeq myaq-eu tsawrhaq zaftaq-eu de, maeqboeq myaq-eu tsawrhaq zaftaq-eu jeq jaja-aer can-eu mae laer taq. Aerkhawf, sarjax zif-eu tsawrhaq maqja paq-aer ghae-eu jeq zaftaq nya-euq mae laer. Nawr maeqboeq myaq nar de, uqshoe gardeuv-anr uqkhof-ir ma, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-anr uqkhof-ir ma. Aqjaf jaf-eu teugar teu nar, ja bu ja doer-eu nuirduq nuirtaq-awr nae, nuirpuir taq-awr nae jaluf nar de, nawr maeqboeq myaq-eu baqdanae aqcawq-euq ja bu ja doer-eu taef maqngeur, nawq-eu garkawv khawf dawqtawvluf par ja dov jir nya siq nawr. Maqja nawr-aq lawr nya-ui laer par noeq-aer siq nawr. Haeq tov-aer mawf nga teugar teu. Maeqboeq myaq-eu tsawrhaq de, zaftaq-eu jeq jaja-aer can-eu mae laer, nawr nawq-eu garkawv, nawq-eu miqzaq-eu garkawv, nawq-eu haqdzer-aq garkawv, nawq-eu zawqjir garkawv aqcawq-anr dawqtawvluf ja jir mae. Aqjeq pyeuf-ir nga laer nar, aqcawq-anr ja bu ja doer taef maqlof de, nawq-eu zawqjir-euq garkawv khawfni ja bu ja doer luf mae. Nawqma-euq garkawv khawf jaluf, nawqda-euq garkawv khawf jaluf, nawq-eu miqzaq garkawv khawf jaluf, nawq-eu haqdzerzaq garkawv khawf jaluf, nawqbur nawqli garkawv khawfni ja mae nawr. Haeq tov aer mawf nga iqnymr. Uqshoe ba, aqjaf jaf-eu nuirduq nuir-ir dzeur-euq nar, nawr aqcawq garkawv ja-aer nar, nawq-eu garkawv khawfni bar ja dov nga. Ngaq miqzaq ta heulof ghae le ta, ngaq haqdzer-aq ta heulof ghae le, ngaq bur ngaq li ta tov ghae le, ngaq mar ngaq da ta heulof ghae laer, yawqha-euq zawqjir-euq garkawv khawfni aqcawq-anr janaeq janaeq-aer aqjox ghae nga teu. Teu aqjeq mirnae nga laer nar, dawrnaq-aer aernar, haeq gar tiqpov bar gui ma. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyaw uqtaf, aqjaf jaf-eu nuirduq maqnuir-a laer aertaq teugar dawrnaq-aer aernar, guiqlanq maqhuiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer can-awr, iqbaxzaq-eu garma-anr yaw-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu nuirduq khawf nuirluf mae laer aermawf nga iqnymr. Teulof ghae nga iqnyir de. Nar teumirnae dawq teudawq dawrnaq-aer taqbi pyeuf aqyuif nyir-or. Nar teumirnae Dawqdaq sanqbof deuvma 11 deuvzaq 13 laf aertaq lof-aer, maeqboeq myaq tsawrhaq lawr, zaftaq-eu jeq jaja can-ir mae laer taq. Aerkhawf, sarjax zif-eu tsawrhaq, tsawrhaqzaq, sarjax zif-eu tsawrhaq maqja par ghae-eu jeq zaftaq nya-eu mae laer. Or, teu-aq maqja nya. Teu-aq ngaq-euq miqzaq, nawr-eu lof sharnoeq taq nar ghaq, nawq-eu miqzaq-eu daq ja-ir nar, nawq-eu daq ja-eu mae. Aqcawq nawq-anr hawdoer-eu mae iqnyir. Ngaq miqzaq taq heulof doer-a, heulof doer-a laer nawr aqcawq janaeq-awr, nawq-anr hawdoer-eu mae aqcawq. Tiqjeq maqza. Yaerbof yaerdawq hawngae, miqzaq taq haqdzerzaq-euq khanqsaer pyeuf-a jer. Haqdzerzaq taq Miqzaq-euq khanqsaer pyeuf-eu jeq, nawq-euq khanqsaer pyeuf-eu jeq-anr nawr par ja doer-eu nar, aqjeq par jav nya laer nawr nawq mawrdo deuq nawr par ja doer-eu nar, khoerlof pyeuf-eu nga aqyuif nyir. Teumirnae taq ja bu taq ja doer aqyuif nyir de. Baqdaq deuvma 26 deuvzaq 20 heulof-aer taq mae. Miqdzaq miqkawq maqanr nar, miqdzaq mir-ir-eu lof-aer ja bu ja doer-eu tsawrhaq maqjawr nar, iqdaeq iqcae byov-ir-eu mae laer. Aqyuif nyir-awr, nawq-eu yawfjir lafkhoer nawr nawq-eu miqzaq, nawq-eu khaqdzerzaq, nawq-eu yawfjir lafkhoer aqjeq jeq-anr cae-eu nga. Ja bu ja doer-eu jeq jav-eu mirnae cae-eu mae. Nawr aqyawf-anr maqkawr caf-aer-euq mirnae, nawr aqyawf-anr maqghof shaw nya-eu mirnae, aqjeq mirnae khoerlof ghae le laer aqcawq khawf janaeq-ir. Aqgar awq tov ja jar can mae nawr-aq laer paelar nga teu, nawq-eu miqzaq khawfni, nawq-eu khaqdzerzaq khoerlof paelar nga teu. Nar teumirnae nawr ja bu ja doer-eu jeq bibyov-ir-awr, de, bibyov-ir-awr, nyiq ghaq kurtaq-anr nae nymr mqpar ja-euq nar, iqdaeq iqcae byov-ir mae laer aertaq nga. Nar teumirnae miqdzaq miqkawq teugar teu gheudov nar miqdzaq maqnyaef lar-eu lof-aer, de, ja bu ja doer-eu tsawrhaq maqjawr-eu nar iqdaeq iqcae byov-ir mae laer aertaq nga. Nar teumirnae nawr Kalizaq armur jawr nae, nawr ja bu ja doer-eu nar Kalizaq armur pyav-ir shav-ir mae. Ngar naeq-a, Kalizaq armur pyav-ir shav-ir ni mr-euq teu-aq, tsawrhaq teu-aq, Miqyaer tiqpov taef shiqbur lormar bi-awr ma laer aertaq-euq. Nar teumirnae taqjanr taqjanr, Miqyaer-euq Kalizaq armur gharduq duidui taqbi pyav-ir, taqgheu pyav-ir, taqgheu pyav-ir de, aqyuif nyir de. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq aqkuir aqlaf laer gheupav naeq gar dur aqyuif nyir. Kalizaq armur teu Sanqpaq Yeqsur mawrdo pyeuf-a laer mir-aer nawr par gheupav-ir nar hae, aqlaf gheu tsaev laf laer gheu tsaev-a. Nar teumirnae nawq-eu aqlaf-anr gheu tsaev-a nar jov ghae nya aqyuif nyir-eu narlar maqngeur nya laf. Heulof-aer taq, nar teumirnae haeq laer taq, nawmaf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma mae laer maqsiq nya le lor laer, Miqyaer-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer jawrluf mae laer, aqsurghaq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma, uqduq tanqnymr teu hmq-anr lavcawv nar, Miqyaer khawf khoerghaq-anr lavcawv-eu mae laer taq. Ardanq bae jeq-aq, nawr nawq-eu mawrdo-anr lavcawv nar, Miqyaer nawq-anr lavcawv-eu mae. Nawq-eu mawrdo taq Miqyaer-euq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu mirnae, nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq-anr Kalizaq armur lavcawv nar, Miqyaer nawq-anr lavcawv-eu mae. Kalizaq armur taq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu beu, Sanqpaq Yeqsur mawrdo pyeuf-eu beu. Nar teumirnae nawr heulof taqjanr de. Hae, nawr maqnoeq maqdur gar nawr aqcawq-anr ja bu ja doer luf-eu aqjaf jaf luf-eu nar, nawr aqcawq-anr iqdaeq iqcae bidov lar-awr nae, nawr armaf armur bi pav-ir luf mae. Khoerghaq tov ghae ngar, saqlaq khoerghaq tov ghae ngar, buiqsaer ghaq tov ghae ngar, khoerlof ghae nga laer aer nar, nawr aqcawq-anr nuinoeq maqmuiq-eu jeq dawv-anr naeq shardawv naeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq nga. Dawqdaq deuvma 26 deuvzaq 20 dar tiqpov paq aer ma. Miqdzaq miqkawq maqanr nar, miqdzaq mir-ir-eu lof-aer ja bu ja doer-eu tsawrhaq maqjawr-euq nar, iqdaeq iqcae byov-ir mae laer aertaq nga. Gaq nar, arsaq saq-eu dawq keuvlar taq mae. Arsaq saq-eu dawq, Kalizaq dawq ngaeq dawq tmr aqjox yamr laf laer aernar, guiqlanq pyeuf-awr gardanr tsoeq-eu dawq taef-aer ngaeq-awq laer aertaq nga. Aqduimaf ngaeq-eu teu dawq yawqdawq navluf, tiqdawq ngaeq-eu laer ghae ngae, aqjeq mirnae ngaeq-eu laer yasar sawr nga. Yawjeq maqjeq, nawr tiqdawq ngaeq ngae, or ngar yawnya ngar laer bi haw gharduq ngaeq laf. Maqngeur nar, nawr aqcawq-anr ja bu ja doer laer ngaeq laf. Khoerghaq teughaq jov doer nga laer bi haw mawr-eu bisiq nya-eu laer ngaeq le laf. Maqngeur nar, nawr nawq-eu yawganr teu arnavni ganr nga laer bi hawdov laer ngaeq le laf. Maqngeur nar, nawr Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq yawdawr lafkhoer ngaeq le laf laer nawr tser mr haw. Yawmyaq pov tsawrhaqzaq yawqhar yawqha jaqmyawf myawf nya-iq, Miqyaer-euq dawq ngaeqluf khawfni, or ngar Miqyaer dawq siqnya-ir de, ngar khoerlof nya-ir de, khoerlof ghae-ir de laer, hae, dawqpae taq-eu tiqpawf-iq maqtsaq ni pyeuf-ir shaw mae. Tiqpawf maqtsaq ni pyeuf-ir shaw mae. Tsawrhaqzaq maqsiq nya-awq, Miqyaer siqnya mae. Tsawrhaqzaq maqsiq nya-awq, Miqyaer siqnya mae. Aqyuif nyir, ngar iqnan gardeur ngaeqlar-euq teunav nar ngaeqnya paq laer keuv maqdur-aq. Aerlawr ngar Miqyaer guiqlanq shar-iq, aqyuif nyir-anr aertaq yaf-euq lof-aer, aqkar jawr geujeq maeqlar laer ngar maqpar aer ma de laer, ngar Miqyaer guiqlanq shar-aer nae ngaeqlar ma de laer, heujawr jawrlanr ni dawq ngaeq dawq tmr mr-eu garkawv pyeuflar taq-euq mirnae, ngar dzawgeuf luf mirnae, ngar heukawv yur nae lar nae maeqlar le laer ngaeqlar le laer ngar aer ma lawr-iq. Heunav nar ngaeqnya paq, heulof ngaeqnya paq laer keuv maqnoeq-a. Ngar iqnan Kalizaq armur aqdui ha kaqzaq deuq-anr ghawqshaq gaq nya. Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu mae. Dawq ngaeq dawq tmr tmr mr-eu baqdanae aqdui ha Miqyaer nae yarkhaq bidar nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq gar bidar luf nga laer ngar hawdov taq-anr nae iqnan ngaeqlar ma. Aqyuif nyir-or, ngar khawf laeq-ir mya de, laeq-ir mirnae ngar dzawgeuf le. Ngar har ngaeq ngae tiqjawr, aqyuif nyir-or, guiqlanq dawq-eu, guiqlanq pyeuf-eu dawq taef ngaeq ma laer ngar noeqtsaev nae ngaeqlar-euq ma nymrcif. Nar teumirnae ngar Miqyaer heulof shar le. Miqyaer-eu laer ngar ngaeq laer ghae ngae, ngar khanqsaer jaev par ghae, ngar aqcawq-anr ngaeqdoer par ghae jeq jav nar, nawr yurdov dzae jir naeq-awq laer ngar heulof shar le. Nawq-anr nae oe-euq dawq bipyeuf lawr laer, nawq-anr nae oe-euq dawq bipyeuf lawr laer. Aqyuif nyir-or, aqdui ha ngaeq ngae siqlar mya Miqyaer nae oe-awr nae, yawqha nae noeq-aer nae ngaeqdov laf maqngeur nar, aqjeq dawqpae taq-anr nae ngaeq laf laer tmqjawv ni jav nya. Aqyuif nyir-aq, ya ngaeq ngae tiqjawr. Nar-eu mirnae iqnan ngar heulof kurcawq ma. Nawr dawq ngaeq ngaeq ngae te, aqjeq gharduq mrluf le. Saqlaq geuf taq-awr nawr ni nawr iqnan guiqlanq dawqmaeq-aer ngae, aqjeq gharduq maeq le. Maqghae nya mir ngaeq ler-euq laf. Maqngeur nar, nawr Kalizaq armur-anr ghawqshaq gaq mirnae ngaeq ler-euq laf laer nawr yashar sawr-eu nga. Yashar sawr-eu nga. Aqdui ha-euq zawqjir lafkhoer jawrluf ngae, miqzaq-anr ngaeq ngae tiqjawr, nawr nuima pae mirnae bi coeq ler, bi deuq ler, bi noeq ler, bi sharnoeq-aer ma ta laer noeq-aer nae ngaeq le laf. Maqngeur nar nawr aqyawf-anr gaq-eu baqdanae ngaeq le laf laer nawr jeq ter dzardziv jeq ter yadziv nga. Ghawqmya pov jav nya, yawqha miqzaq-anr ngaeq keuv nuima paer nuima dav-eu baqdanae laer ngaeq-eu lawr. Khoer-aq nawq-awr guiqlanq maqpyeuf, ngar khawf guiqlanq maqpyeuf-eu jeq pyeuf nga. Nar teumirnae ngar heulof sharluf le Miqyaer-anr, Miqyaer-or laer, nawq-euq maeqshi shawrjaev ni ghae dawq bingaeq naeqlaf laer, Irsaqyar-anr nawq nae miqdzaq miqgeur jir-awr nae, awr jeq mqtav ghaqkhaer miqdzaq miqgeur yur-awr nae laer aqyawf maeqlar-anr puiv naeq-eu keuq naeq-eu lof-aer maqmuiq maqshawr jeq keuq dzae lof-aer, nawq-euq miqdzaq nae ngaq mawrdo keuq shawr jir naeqlaf-awq laer maqmuiq jeq laer ngaq maeqlar keuv keuq shawr naeqlaf-awq laer, ngar yawqnan navluf Miqyaer-anr heulof guiqlanq sharluf le. Teumirnae aqyuif nyir-or, heulof kurcawq ma. Guiqlanq pyeuf-eu dawq ngaeq-awq laer aqyuif nyir-or, nawr saqlaq geuf taq nar, nawr Kalizaq armur lafkhoer jeq ter can haw-ir. Iqnymr sarkaq-anr aqgeu jeq gardzaq garkawv pyeuf nga laer, nawr gardzaq garkawv khoer khawmawr-euq nar, nawr khoer hmq-anr gardzaq garkawv shawq nyani, nawr gasiv ngae nan, jawrnan ngae nan, yurlaf-awr nae guiqlanq dawqmaeq naeq-awq yawma. Daeq-eu dzerdzaq maqngeur lawr aqyuif nyir-or, ghaq bif-eu dzerdzaq-anr daeq-eu nya laf, ghaq bif nya laf laer siqlar aqyuif nyir de. Nar teumirnae nawr nawq nae ngaeq-eu teu ghaq bif-eu nya laer bisiq nya ler gharduq nawr Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq, shar nae ngaeq-awq laer ngar nawq-anr heulof kurcawq ma. Nar nawr aqma aqda pyeufluf nar khawfni zaq-anr yaeqbawq-aer taqdaeq. Lafnoer toeqtoeq-aer yaeqbawq-anr taqngaeq. Yaeqbawq ngaeqnaeq nar, nawr nawq-euq myawqganq, nawr nawq-euq aryoeq-anr ngaeqdoer-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawq-anr guiqlanq maqpyeuf-a. Aqyuif nyir-or, teumirnae nawr nawq-eu jav-eu jeq-anr hawpoeq-awr nae nawr yawmuiq paq-aer lavsav, nawr yawmuiq paq-aer ganaeq-awq laer ngar nawq-anr kurcawq ma. Khoerlof janr nar nawr dawq ngaeq ngaeq ngae nawr shar sawr-eu mae. Ngaq nae ngaeq-eu dawq teu guiqlanq pyeuf-eu dawq mya laq laer, gardanr tsoeq dawq mya laq laer nawr shar sawr-eu mae. Nar teumirnae kov dawq tiqdawq nar, guiqlanq pyeuf-awr gardanr tsoeq-eu dawq taef ngaeq-awq laer aertaq mae. Iqnymr haeq gardeuv haw ma. Dawqdaq deuvma 25 deuvzaq 11 lafkhoer heulof-aer taq, yamlawr ngaeqtsaq-eu dawq-aq, pyur khmqmaq-anr, pyur khmqmaq-anr dawv-anr taq-eu shuir-euq arsiq-anr dur-euq mae laer. Aqyuif nyir-or, dawq teu yawqjawr navluf yawqgar navluf ngaeq-aer nae tsaq-eu laer keuv maqngeur nga. Ngeur-eu jeq ngaeq khawfni yawqgar navluf yawqyamq navluf ngaeq-aer nae tsaq-eu laer keuv maqngeur nga. Nuima paerluf ngae ngar dzaeq taqngaeq-ir. Nuima bi cuf-ir nae yangaeq nga. Heugar aertaq-euq lof-aer, yamlawr ngaeqtsaq-eu dawq-aq, pyur khmqmaq-anr dawv-anr taq-eu shuir-euq arsiq luf dur mae laer, nawr Miqyaer-anr sharpov-awr nae zaqsiq tsawrganr tiqbyan tiqlof bifnaeq laf Miqyaer-or laer heulof-aer sharpov-awq. Nawr siqnya mae nawq, ngaeq nar coeq-ir mae laer, nuima paer mae taq laer, maqhageuf-a taq laer, nawr heulof siqnya-awq. Ngaeq nar nawr nuima paer baqdanae ngaeq nga laer siqlar-eu mae. Teu-aq ngaq mawrdo nae aer ma de, ngar ngaeq haw-euq mirnae lawr. Ngar nymr-aq daefpov daefpar, noeqpov noeqpar-iq Miqyaer-euq dawq teugar teu yagaq-euq baqdanae aqyuif nyir-or. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 20 lafkhoer, nawmaf-euq khaqmae nae dawqdoer taqbi dovle laer taq, nawmaf dawqtawvluf dawq ngaeqngaeq teugar teu tsawrhaqzaq-anr de, tsawrhaqzaq-anr guiqlanq yawdzanr zanya ni huiqlar manrlar ni gardanr tsoeq-eu dawq taef ngaeq-awq laer taq aqyuif nyir-or. Arsaq saq-eu Jarlif ardeuv-aq ngar heulof-aer saqyaf ma aqyuif nyir. Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 36 lafkhoer heulof-aer taq mae. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq mae dawq teudawq-aq, ngar nawmaf-anr aernaeq nya laer taq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae gardanr maqtsoeq-eu dawq kharngaeq-eu, kharngaeq taq-eu lof-aer yarkhaq dar ngae nan, dawqtawvluf, yawqghaq navluf, yadzawr pov mae laer taq-eu. Iqnan nawr nawq-euq miqzaq-anr lafnoer toeqtoeq ngaeq laf? Iqnan nawr nawq-euq zaq-anr lafnoer toeqtoeq ngaeq laf? Iqnan nawr nawq-euq lafov jawr deuq-anr lafnoer toeqtoeq ngaeq laf? Iqnan nawr nawq-euq laftav jawr deuq-anr jabu jadoer laf? Iqnan nawr aqcawq-anr dawqdoer ngaeq laf? Dawqtawvluf nawr yadzawr pov mae. Nawr maqdzawr pov-awq, Miqyaer tiqpov taef-aer video byaq-eu lof byaq mawrnaeq jir-eu mae. Aqjeq mirnae yaerbof lafkhoer heulof-aer taq nga, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq shafdawr gar mqpar yadaq laer aertaq teu aqjeq mirnae nga. Nawr noeqpov noeqpar nar nawq nae mrlaeq sharlaeq-eu khoer dawqtawvluf Miqyaer sivdzae jir naeq-awr nae Miqyaer maqpar byaqnaeq-eu mae aqcawq-anr. Aerlawr khawf nawr maqnoeqpov maqnoeqpar-euq nar, nawr nya-eu bym-eu, nawr yawghae yawtsaev yawlaev geuf nar, yawmuiq tsawrhaq janrgeuf taq nar, Miqyaer jawrgar le ngae tiqnan nawq nae kharngaeq khoer byaqdov jir nae nawr shafdawr gar yadaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Nar teumirnae nawr-awr nae ngar ngaeq-eu dawq yawqdawq navluf, yawqdawq navluf yadzawr pov mirnae taqngaeq aqyuif nyir de. Dawq heulof-aer taq, Miqyaer heulof-aer taq, aqdzawq ngar nawr-aq laer ngaeq-eu nar, aqdzawq ngar nawr-aq laer ngaeq-eu nar, Miqyaer nawq-anr yarkhaq dar-euq ma laer, khoertav maqngeur, nawr-aq laf duidui nga laer ngaeq nar, shiqbur lanma keuvni anr-ir gar yadaq-euq mae laer taq. Heulof-aer taq, Sanqpaq Yeqsur laer taq, aqjeq mirnae nga. Nawr aqcawq-anr aqdzawq argan nga laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae ardanq bae-eu jeq-a de. Sanqpaq Yeqsur nae kakhof taq-eu ghaq aqdzawq argan nga laer aqjeq-anr kakhof nae Miqyaer-eu nawr laer heulof-aer aernaeq-eu jeq pyeuf-a. Nyiq jeq tiqjeq nar, nyiq jeq tiqjeq nar, nawr aqdzawq argan khoerghaq-anr Miqyaer nae maq lavpar nya laer aer-euq jeq pyeuf-a nawr. Nar teumirnae ngar keuv aer ma de, ngar khawfni khoerlof ghae pyeuf-eu tsawrhaq nga laer ngar ngaeq nar de. Nymr haiq ngar aer ma. Nar, yawlav ngar nawr-aq laer aernaeq nar, lav-eu laer ngar nawr-aq laer aernaeq nar, teu nar, smrdawq dovlar nga. Aqjox dovlar nga laer nar, yawlav ngar nawr-aq laer aernaeq nar, ardanq bae-eu jeq-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur nae kakhof-eu ghaq-anr hawteq luf mae. Nawr nae nga. Nyiq jeq tiqjeq-aq, de, yawlav ngar nawr-aq laer aernaeq nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf teughaq-anr maqbi ganrlar nya nga laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae de. Smr jeq tiqjeq nar, nawr nae ngar ganrlar-euq teugar teu-aq, de, Miqyaer nae bi ganrlar-euq mirnae, Miqyaer nae biftaq-eu jeq-anr ghoe-awr nae aqcawq-anr hawteq luf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr nae ngar yawganr ganrlar-euq teu-aq, Miqyaer nae bifnaeq-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer nawr nae ngaq-anr bi ganrlar-euq teugar teu-aq, aqcawq yawlav deuq-anr bi hawteq-eu laer bi ganrlar-euq nga. Aqcawq yawlav deuq-anr bi ganrlar ni bi sheuqghae laer bi ganrlar taq-euq jeq pyeuf-eu mae. Nymrcif gardeur yagaq-eu deuq, ngar heulof-aer aer ma. Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer boftaq-euq nar, dawrcoeni yangaeq mae. Teumirnae yawqghaq navluf-anr guiqlanq pyeuf taef-a laer ngar heulof noeqtmq ma. Nymrcif heuyamq lafkhoer haeq gardeur-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf lar-euq teugar teu-aq, ngar laqkhaq cae mir-a. Ngaq dawq kov dawq dzawgeuf ma aqduimaf. Nymrcif gardeur-anr Kalizaq aqjox-aer yangaeq yatmr la laer, aqyuif nyir-or, haeq gardeur-anr nymrcif narhaq luf-eu tiqghaq navnav, or teugar teu-aq ngaq-anr aer gar dur mya laer aer nar, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Saqlaq tiq ghaq naeq-aer taq, or, guiqlanq dawqmaeq teugar teu-aq haeq khoerghaq-anr tsaq mya laer aer nar, sharnoeq par ghae nya jeq, sharnoeq par ghae-eu lawr, yawqha maqlaeq laer aermawf-a jeq. Nar ngar teugar ngaeqluf teugar teu, ngaq-anr ngaeqnaeq gar dur nya-iq nymr. Ngar ngaq nae ngaeq-eu teu tiqpov parpan-anr nae par narhaq pov siq nyir de. Nar ngaq-anr ngaeqnaeq gar dur nya-iq nymr. Nar ngar ngaq nae ngaeq-eu teu khawfni khoer aqjox ngaeq-a ler heu laer ngar heulof narhaq narhaq jawrluf le. Nar teumirnae-eu tiqpov navnav ngaq nae ngaeq-eu khoer ngaq-anr par maeq-aer nya siq nymr. Nar-eu mirnae, ngaq-anr mawf-eu mya laer, ngaq-anr guiqlanq pyeuf-eu mya, ngaq-anr aer-eu jeq pyeuf-eu mya laer dur nae, nawmaf-anr khawfni tsafgaq dzawrgaq lar-euq jeq pyeufle-iq nymr. Nar teumirnae hae Miqyaer aer mae. Heudawq ngaeq-ir-awq, tmq ngaeq-ir-awq laer, aqyuif nyir-or, ngar guiqlanq shar nae ngaeqlar-euq nymrcif-aq 100 ghaq byanni hawlar ngaq-iq nymr. 100 ghaq byanni hawluf nga. Nar teumirnae ngar guiqlanq shar nae gardeuq-anr ngaeqlar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr shar nae aqgeu jeq ya ngaeqlar paq nga laer ngaeqlar ngae tiqjawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq aryar ghaq-anr nae laeqhmq taq nga laer mawrlar nga. Nar teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir de, heugar narhaq luf-ur yawqghaq navluf, yawqha daefzir, yawqha-euq zawqjir-anr ya uvlanr ngae, yawqha-euq zawqjir-anr ya hawsav ngae, Kalizaq armur ya hawsav ngae, dawq ngaeq dawqtmr tmr-eu teugar teu yawduir ma loq nga laer heulof-aer aer ma de. Dawqdaq deuvma 4 deuvzaq 24-anr heulof-aer taq de. Hawrjeq khaqmae teu-aq, nuima-euq lawr, nuima-euq tsofbiq pyeuf-a laer. Aqjox aer nga, nuima teugar teu-aq, gawfmae pyeuf-awr, khaqmae teu-aq, gawfbiq pyeuf nga. Khaqmae jav-eu jeq, hawrjeq khaqmae jav-eu jeq paer nya tiq, nuima jav-eu jeq laer gar khaqmae yoerdov le nga. Nawr tsofbiq janr-awq maqsiq, khoerpav gawfmae nae tsof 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 oe nae baq irkanr keuv yabi ya tsof keuvle mae-awr nar gar yoerka gar kur mae lawr. Khoerpav gawfmae nae yoerlef-eu khoer haegar deuq-anr irkanr yoer keuvle nga. Nuima lafkhoer anr-eu khoer de, tsofbiq tsof-awr nae tsof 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 tsof-awr nae haegar khaqmae nae laer yoerdov le nga. Yawmuiq jeq shardawv taq-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yoerdov laf-awr, yawdoer jeq shardawv taq-eu tsawrhaq yawdoer jeq yoerdov laf mae laer aertaq mae. Nar teumirnae myaqmyaq tiqpav nar ngar ngaq-euq daefzir arhu ba dzeurlaf ngae, aergar dzeurlaf-eu nyiq nan smq nan-awq ni aer ma. Dawqdoer khawf ngaeq-awr ma. Nar teumirnae nuima anr-eu jeq dovlar-euq nya laer ngar daefpov daefpar-eu jeq pyeufle. Nar mirnae aqyuif aqnyir khawf kurcawq ma heulof-aer. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqdui khaqmae yanr-awq laer dawq ngaeq har ngaeq ngae Miqyaer-anr sharpov-awq laer ngar heulof kurcawq ma. Aqyuif aqnyir-anr haeq gardeuv, nymrcif aq gardeuv haeq naqliq ghoeq laf byanlar nga. Nar mirnae arsaq saq ma aqyuif aqnyir de, haeq gardeuv narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer par aerkhof naeq ma. Haeq gardeuv boftaq-eu khawfni narhaq luf ma laer kurtaq mir-a. Hawrjeq boftaq nga de, guiqlanq shar caw naeqlaf laer boftaq nga. Gardeuv burshuif laer kur nga, burshuif ma yeur laer aertaq nga nar, guiqlanq shar caw naeqlaf laer aernar, aqgeujeq nga nar, aqyawf aqma uqma narluf nga laer aertaq nga. Hawrjeq gardeuv tiqghaq nae gardeuv par boftaq nga laer par haw de, ghawqmya ghaq bof-anr taq nga de. Nar gardeuv nir laer boftaq-eu ghaq khawfni, nir laer kur ghaq khawfni boftaq nga. ขออธิษฐานเผื่อลูกสาวคนโต การเรียนและการรับเชื่อพระเยซู laer boftaq nga. การรับเชื่อพระเจ้า laer lawr, Miqyaer-anr janlar ni laer nar gardeuv khawfni, อธิษฐานเผื่อครอบครัว ติดสนิทกับพระเจ้า และลูกสาวคนเล็กไม่สบาย laer teugar teu khawfni shar caw naeq nga de. Gardeuv guiqlanq shar caw naeq laer boftaq, guiqlanq huiqma saqlaq-or laer narhaq luf ma de laer boftaq khawfni, guiqlanq huiqma de, aqmawq karlaq laer nga de, aqmawq karlaq laer dawqcawq puq ma laer boftaq-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de, arbar byacae laer boftaq nga de. Guiqlanq huiqma de, gardeuv hawlaf-eu nar guiqlanq shar caw-eu nyiq ghaq boftaq nga-awr. Aqnar mirnae guiqlanq shar caw naeq ma nymr, guiqlanq huiqma de, yaqsawr nga laer nar, นายแดง laer boftaq nga de. Miqyaer guiqlanq huiqluf laer boftaq nga. Narhaq luf ma de laer boftaq nga. Ghaqza lar mir-a de, saqlaq-or yawjawr navluf laer boftaq nga de. Narhaq luf ma de laer, guiqlanq shar caw-eu nyiq ghaq boftaq nga aqyuif aqnyir-awr. Guiqlanq shar caw-eu nyiq ghaq boftaq mirnae, ngar guiqlanq shar caw ma aqyuif aqnyir-or. Nar gardeuv hawluf-eu yawqghaq navluf-ur khawfni ngar shar caw ma aqyuif aqnyir-or. Guiqlanq shar-eu teugar teu-aq aqyuif aqnyir-or, haeq ngar aryaq-anr cuivcuiv yur nae arniq ya guiqlanq shar-eu teu lawr. Aqdui-aq guiqlanq shar-eu teugar teu mqtav ghaqkhaer-anr kurkaq-eu jeq pyeuf nga. Ngar heulof-aer ma de, Daqyeqlar aqyawf guiqlanq shar-euq de. Daqyeqlar aqyawf guiqlanq shar-euq khoer haeq laer aertaq nga. Aqyawf aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-anr nae Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-eu iqbax sharpyaeq nga. Sharpyaeq ngae tiqjawr, mqtav ghaqkhaer lawr, kavbir-anr laer kur nga khoer-aq, aqkaqpaw nae aqjox aerlanr maqsiq, kavbir-anr laer aer teughaq lawr. Oe ngaq nar, oe ngae tiqjawr, naef saqdaq lawr, maqbi oe ni lavtsoeq nga. Maqbi oe ni lavtsoeq nga. Lavtsoeq nae kavbir-anr laer teughaq naef saqdaq nae guirdeuv deuv teu maqdeuv ghaq nya. Maqdeuv ghaq nya-eu mirnae kavbir-anr laer kur teughaq ghofdav ler-awr nae, Mirgeqlar laer kur-eu, Miqkaqeq-or laer kur-eu, mqtav ghaqkhaer-euq aqyuif ghaq-anr kurkaq ler nae bideuv nga. Bidov nae deuv ghaq-anr nae daqlar jawrgar ir nga, Gaqbir-anr laer kur ghaq de. Aqjeq mirnae ngar heulof aer nga laer nar, daqlar sanqbof-anr gui-awr ngae mawrlar haeq laer taq, Gaqbir-anr daqlar jawrgar irkeuv ngae tiqjawr haeq laer taq, Daqlar-or laer, nawr guiqlanq shar-eu ardanq bae ngae nan nae Miqyaer jawrgar lekeuv-awr nae Miqyaer ngaq-anr khaer nae bi oe mae laer. Aerkhawf naef Saqdaq nawr jawrgar maqoe keuv nyani 21 nan keuvni ngaq-anr lavtsoeq lar-euq mae laer. Mqtav ghaqkhaer aqyuif ghaq de, Terbawqdi laer nga lawr, Terbawqdi, hmawr jeq, Miqkaqeq-or laer nga lawr. Teughaq-anr kurkaq-awr nae cawba le-awr nae ghaqler-awr nae nawr jawrgar oekeuv-euq siq laer taq. 21 nan ga ngaq aqyuif nymr, nawr sawr-eu shir nawr, haeq tov-aer pyeuf ngaq aqyuif nymr. Tiqpov navnav aqdui ha nae guiqlanq shar-eu teu coe laer maqoe keuv teu, naef Saqdaq lavtsoeq lar mir-aer jav-eu nga laer khawf ni aer nya nga. Ardanq bae-eu jeq-aq aqdui guiqlanq shar ngae mqtav ghaqkhaer kurkaq-eu jeq pyeuf nga. Nyiq jeq tiqjeq nar, aqdui ha guiqlanq shar ngae tawv laer maqza teugar teu-aq naef Saqdaq lavtsoeq lar-eu jeq pyeuf nga laer khawf mawrlar nga aqyuif nymr. Smr jeq tiqjeq nar aryamq maqtsaq-eu mirnae nga laer khawf mawrlar nga, coe laer maqza lar. Nar teumirnae guiqlanq shar-eu jeq-anr taqbyaer daef aqyuif nyir de. Daqlar-euq sanqbof-anr gui-ir haw aqyuif nymr. Ngaq nae aer teugar teu, 21 nan byanni laer taq, Daqlar dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar-euq 21 nan byanni naef Saqdaq lavtsoeq mirnae laer heulof-aer taq. Nar-eu mirnae ghaq taqbaq de guiqlanq shar ngae de. Nar-eu mirnae guiqlanq shar-awq laer heulof kurcawq ma. Aqgar deuq, aqyawf pyaq-eu yawfjir, aqyawf zaq nar-eu hawr nae aqyawf pyaq yawfjir Miqyaer-anr dawqpae taeqni jawrlar nyani laer sharcaw naeq-a laer ngaq nir laer kur nga teughaq nar de. Dzar tiq ghaq nar, dzar tiq ghaq nar, aqyawf-eu aqtirtaq, aqtirtaq peuq-a, hawjeq, aqyawf aqma, dawr aqyawf aqma uqma narluf-a laer aertaq ngaq gardeuv nar-eu mirnae gar guiqlanq sharcaw ma de. Nar gardeuv hawluf yawqghaq navluf-awr sharcaw ma. Guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-eu nargawr lavsav naeqlaf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr heulof-aer taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-anr yanar-euq manrkhaeq-eu baqdanae, ngamaf dawqtawvluf nargawr-eu jeq byov-ir-awr taqler-euq mae laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq-eu baqdanae nargawr-eu jeq dawqtawvluf pidzae jir-euq mae laer heulof-aer taq-euq mae. Haeq tmq-anr jan mya de. Haeq gardeuv hawluf-eu tiq ghaq aertaq-euq aqyawf aqma uqma narluf-a laer aertaq-euq, Aqda Miqyaer-or, haeq nawr nawq-euq muiq-eu shawrshawr saflar Baoq nae aqyawf aqma-euq uqma-anr toeqciv-awr nae, nymr nae bi taqler lawr. Nymr nae pav-awq laer bi taqler lawr. Aqda Miqyaer-or, jan mya de. Nawq-eu Baoq khav-awr nawr guiqlanq, ngamaf guiqlanq shar ngae nawr lavsav naeq mae laer, Aqda Miqyaer-or, haeq tiq ghaq par noeqkeuv-eu mya. Nymr haeq gar โรงพยาบาล jawr nae โรคหัวใจ pyeufluf-awr, Aqda Miqyaer-or, siqyoer luf laer ngar yamawr-euq ma. Ngamaf yamawr-euq ma. Noeqkeuv mya Aqda Miqyaer-or, haeq nawr nymr nae Aqda Miqyaer-or, aqyawf narluf khoer, aqyawf-euq nuima nargawr narluf khoer, nawq-eu muiq-eu shawrshawr saflar Baoq nae saf laer bi taqler lawr. Siqyoer-eu khoer taf laer bi tsir lawr. Aqda Miqyaer-or, nawr jan-eu lafkhoer shar nar, nawr mrnaeq sharnaeq ma laer, jan-eu lafkhoer shar nar khoerlof pyeufler mae laer aer-eu lof-aer, jan ma de. Aqda Miqyaer de, nawr mrnya sharnya mae laer, Aqda Miqyaer-or, nawq lafkhoer naeq taq ma de. Haeq gar ya narhaq luf-eu tiq ghaq nar, nargawr-eu jeq javluf nar, yadaq luf nar, Aqda Miqyaer-or, nawr haeq aqyawf-euq daefzir lafkhoer nae, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu zaqyo Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae nymr nae taqler-awq laer dawq bif-eu ma. Aqgeu jeq narluf khawfni, noeqshaq noeqzanq luf-eu laqkhaq maqcaer nyani jawrluf nar khawfni, Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan nae bimuiq bi shawrlar-awq laer ngar heulof-aer dawq bif-eu ma. Aqda Miqyaer-or, haeq, Aqda Miqyaer-or, haeq, heugar jawrluf-eu narhaq luf-eu aqyuif aqnyir tiq ghaq nar, khaqmae-anr maqnyaef taeq nyani, dawqdoer ngae aqcawq-anr jabu jadoer luf nar, nawr dawqtawvluf iqbax pyaeqnaeq-awr, uqshoe aer-euq lof-aer, Jaceuq deuvma 103 deuvzaq 3 lafkhoer, nawq-euq yawshaef laeq yawtsaq dawqtawvluf Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-awr nae nawq-euq nargawr lavsav taqnaeq mae laer aer-eu lof-aer, Aqda Miqyaer-or, haeq, nawr aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer yawshuif shuif laer baepar naeq lawr. nishawq nar dawqmuiq ngaeq-awr nae, ngaeq-eu laer ghae ngae tiqjawr jeqter dzardziv dziv-awr nae, Aqda Miqyaer nawq-eu maeqshi dawq teu dawq ngaeq-eu aqjox ghae la laer nawq-anr jeqter baftaq lar naeq-awr nae, nawq nae bi khar kawv-eu janr nae, nawq nae bi tser mr haw-awr nae ngaeq-ir nyani, nawq-anr jawr nae sheuq naeq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuv-aq 17 lafkhoer, tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr-a nar, aqyawf tsawrshif pyeuflar mae. Yawoer jeq dawqtawvluf bi ur jir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae aer laer, nawr tsawrshif boeq par nae nishawq nar, garhu lof-aer maqdur ni, dawq ngaeq dawqtur tur nae nuima taq-eu mrshar-eu shaevdzeuf khoer yawshuif laer par-eu nawq-euq yawshaev jeuf khoer dov-ar nya nawr jawr nae sheuq naeq laer ngar nawq-anr shar-eu ma. Aqda Miqyaer, Aqda Miqyaer haeq gardeuv narhaq luf-eu tiq ghaq, nawq-eu maeqshi, nawq-eu dawqpae taeqni jawr mawf mir-a laer, aqyawf-euq aqbur khawfni nawq-anr bi janlar mawf, aqyawf aqbur narluf khawfni nawr lavsav taq mae. Aqda Miqyaer haeq nawr sheuqghae lawq. Nawr sheuqghae lawq Aqda Miqyaer, nawq-aq lafkhoer aernaeq taq ma de. Heugar narhaq luf-eu tiq ghaq nar nar, nawq-anr maqya hageuf kawr-euq nar, Sanqpaq Yeqsur maqya hageuf kawr-euq nar, Aqda Miqyaer haeq iqnan nae nawr aertaq-eu lof-aer, nawmaf-euq nuima lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-aq nawmaf-euq Sanqpaq mae laer jan-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr shir-eu gar nae Miqyaer nae bi ghofdaef lar-eu mae laer, aqmae nae ngaeqdov nar, kakhof jeq za-eu mae laer lof-aer iqnan Aqda Miqyaer nawr aqyawfmaf daefzir lafkhoer bifnaeq lawq. Nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma Aqda Miqyaer de. Haeq gardeuv narhaq luf yawqghaq navluf daefzir khoertav nawr ghawqshaq gaq-awr nae nawr hawsav naeq mae laer jan mya. Teumirnae nawq-aq lafkhoer aernaeq taq ma laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-or, heugar nae nar ghawq ma de. Nymrcif-aq, heumyav nar ghaq ma. Heugar deuq narhaq luf yawqghaq navluf guiqlanq za-eu taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma de. Aqkar jawr nar maqpar yalar mae aqyuif nyir de. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqkar jawr nar yaerbof dzaw-eu arjaw keuvlar taq-euq mirnae, khoerngae jawr nar maqpar jav-eu mae aqyuif nyir. Nar, dzar tiqjawr nar, saqlaq arpaq ceuqmuiq laf-eu mirkhanq-anr jawr-eu ghaq-anr kur nae ghaq bif bif lar-euq ma aqyuif nyir de. Ngaq nae nar, aqkar jawr khawf maqya mawr, dzar tiqjawr khawfni saqlaq arpaq naeq mirnae maqpar yamawr nga, yamawr khawfni ngar ghaq maqya bif nga lawr. Nar, dzar tiqjawr ngar par bif ma aqyuif nyir. Aqgeu jeq ghaq bif le laer ngar iqnan nae maqpar aer ma aqyuif nyir de. Ngar guiqlanq shar-ir ma. Aqyuif aqnyir-anr aqgeu jeq tsaq nga, yawshawr saflar aqjeq maeq laer khaer nga laer, khoerjeq yurlaf-ar nae, khoerdawq yurlaf-ar nae aqyuif nyir ghaq bifnaeq lar ma laer, heulof-aer bisiq bigaq ma aqyuif nyir. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof keuvle-awr, yawqghaq navluf laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf laer, heulof-aer dawqsaq saq ma de. Arsaq saq ngae, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae saq ma. Hawjeq guiqlanq shardawq jeq ter narhaq-awr nae heulof-aer saq ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.